Wi bamma? Maichun wi-e. Thainai Liangmai ramga chalun kuimai haijiu nakha wang aruangjiu Tingwang tu thon bambo ngaokhaijiu nkiujiu, namaidung khang naliuniu Tingwang ladluiga haijiuga charijiu bambo ngaokhaijiu Tingwang tu thonkiu-e chiubose din madu khai-e. Chiujiu Tingwang gu lungsiat pen gasuna lon madai Children Festival hai nthainai paniabo tingmik tadkiu kabam jeng gasudi Tingwang gu lungsiat tu aliu paria chaksanra pageng bamme chiubo sidi dintao khai ni-e. Sai nthainai raithubo gu tiendon thiujiu tadkiu raleng, haichiujiu program haise pawan wangtang kami jeng gasuna aliu tad chajut raleng kam mine. Sibo suangga Tingwang gu ladkeng haise raijiu ken madu khaine. Chiulu misai aliu padon padon thiujiu nthainai nsuan gu tiendon haise tadkiu raleng di kam mine. Ndechiujiu chabonmai khatniu pagu ringting masanjiu bamralo? Nagu chamtan si piulusai pa masan lubo-e. Alungchun pakhiangna gotjiu natu machara I matan-e. Nagu chamtan piumak rabo gasu atu jukhailo. Iniu nagu tacheng-tajaiga alung khai-e, nakhuga I manuan kam lakge, I nuan kam lakge, Iniu natu thon-e, O Rapiu. Nangpui akhuga katikhailo, Iniu akhuan tanjiu dinlan-e, nagu tacheng-tajai hina nangniu pikhaibo-e. Chakhiu chalan kengjiu daobo suang, nagu chamtan majaibo situ I masen-e. Kinpad mibo ladkeng chiukhai mai, mai mathiuna riga Tingwang niu thoikhaijiu aliugu tiendon haiga di majang khaibo thiu milo chiubo si dinpad khai-e. Program committee maidung khang, haichiujiu naliutu di thonkiu-e, akumbo guga, atudi malum kakhai jeng gasuna, jusi mak bam tadi, chiujiu nthainai nsuan gu program haise Iniu jukhai ra mine. 30 January 2025, aliugu program ga khai bam masai, pating pawan se wi tadkhang mine, haichiujiu pung 8 ga khai-e, chiudi nthikbo wan kasu jeng gasuna aliu pawan haise kakhin khangjiu tuhoira pating se chiujiu tadbam mibo-e. Morning gathering ga moderator, haichiujiu B. Lunglinbo, Pastor, Bamrekluang Baptist Church, Iniu haichiujiu jukhaine. Opening prayer sai Reverend Z. Mairilungbo, Pastor, Nrianglong Baptist Church, former Executive Secretary, paniu opening prayer haise lukhai rabo-e. Si opening prayer lukjutjiu, haichiujiu namaidung khang haijiu nakatu wang judao kalubo gu pachun kawibo cham, kathot khaibo cham di, haichiujiu pawan lukhai jut raleng di, haichiujiu kheng bambo kumjiu sisi lekhai-e. Sisi sai praise and worship haise Cradle Symphony paliudung khangniu wangjiu praise and worship haise di, haichiujiu lukhai mine. Sisi loisai exhortation Manu Mathiuchunbo Rimai, President LNKR Manipur, paniu mai mathiu natu wangjiu kathot khaibo cham haise, chiujiu pawan si lukhai rabo-e. Sisi loisai closing prayer, Tajinbo Newmai, Pastor, Njeng Baptist Church, haise thainai nsuan tadkiu karabo gu tiendon ne, haichiujiu tuhoi padon padon thiujiu, pachali pachali thiujiu tadbam miraleng I kinkiu khailan-e. Opening prayer haise aliugu former Executive Secretary niu lukhai rabo-e, si luklu panang kum misai pasaiboga praise and worship si lukhai milo. Praise and worship loi mine chiusai exhortation haisi di, haichiujiu wang pawan lukhai hai katang leng pawan si lekhai-e. Palon madaibo, namai gu khuang-i ga wangkhai bammai mathiutu, Rapiu Khrista jeng gasu chunwijiu judao khai-e. Haibo madui leng kadin khaimai, taliu khaimai, host khaibo, church khatdi wangkhaimai mathiu riga Tingwang niu thukhaibo thiu milo. Aliu ping kumsa kheng thiune. Tingthen jeng ring bambo aliu piu Tingwang, Nangniu damkhaibo kadih haiga Liangmai thiujiu lung, pi lungwang karaleng pikhai bi. Haichiu kadihpiriga aliu lungkumjiu nagu gospel di aliu ram ga wangtang khai. Nagu phumling lingsu khai. Aliu gu organization Liangmai Naga Baptist Association di pi lingsu khai bi. Khatdi pakin pakin tu taliu karabo gu ministry di pikhai bi tu thank you e. Hainai chamjiu Children Festival palon madaibo gu thiujiu aliu wang arong lu. Danai, wangjiu danai, wijiu takumlu tu thank you e. Akumjiu thainai tingmi di aliu leng tingmi kui pi thiukhai. Aliuniu tingkum raibo atiam hinase nahiuna napui khaijiu pikam tathuilu nakin di chamga thiu milo. Nkiujiu thainai suan gu devotional service haiga di Rapiu nahiuna niu aliutu nkha khaijiu, nagu maning saisuijiu aliuniu tu thuon di kumlura nkha khailo. Rorangbo khatdi tadtom paibo thiu mara chiudi, wahina tinpad thiupaibo hina kendi thiura Rapiu niu aliutu puikhaibo thiu milo. Haiga jiukhai mai, wangkhai mai, padam lukhai mai, khatdi akum lai jang khai thiukhai mai mathiutu nanggu thoidam lai kanchambo gu changi kui pithiukhai khelo. Chiujiu aliu gu tingduan ga jukhai majang khai bamra, khatdi pethu thuikhaira kadampao Tingwang khuga, aliu pum aliu hiuna, aliu gu pawan, aliu gu tadkiu rangam pakhiang sukhaijiu, rankhai pi Jesu Khrista kumsengbo-e. Amen. Pawan ni kheng makbo-e. Chairman niu nang dinkhai maksai daolakge chiu atu akuan kiria de. Rukhai miu saisui, idi pagu student thiu wang miu saisui, palai pi mak daolakge chakhang khaibo-e kachiu dintao khai. Wangkinbo February tarik 13 gasu 16 tang Tamei Town, LMBA Central Church ga Post Centenary Youth Revival Crusade haise tadkiu rabo-e, sibo gu theme niu Identity in Christ. Khrista gasuniu alunni padbo, atu sipadbo kachiubo gu theme niu ladpui thiu rabo-e. Nagaland lamsuniu khaomi khangkhat, aomi khangkhat, counsellor khang 10, praise and worship team, Grace and Prayer, Grace Place Ministry gu praise and worship team chiu chamai 20 da wang rabo-e. Siniu siga chabonmai namai kengga wangkhaira sikhai-e, haise hangna, kahana, Counselling Centre cum Prayer Home niu organize kamjiu Tamei Town ga bambo, Hamai English High School, Liangna School, Paukadi School, gasu Hope Foundation, mathiu arong lujiu collaboration kamlujiu kamkhai program-e, siniu student mai mathiu di wangkhai kamra, naliu tu pisikhai-e, haise local arrangement leng wadi ha-e, service tadkum ga tarabo-e. Ite pagu pagu kangambo suiga pastor maidi pagu pagu youth maidudi langwang khaira pisikhai-e. Aga career guide di pirabo-e, counselling di pirabo-e, healing di kamrabo-e. Haichiujiu, pageng kabambo hina tingkum rabo kachiu di pisikhai-e. Sigasuniu Liangmai kadihga khantan kachangbo, dinchang kachangbo, chamai sathubo haise number 1 i-e. Reverend Jen Marilungbo Newmai, Retired Executive Secretary, LMBM, haise number 1 ga sathubo-e. Niaga sai Doctor Hunibo, Education Director, LMBM, anainiu sathubo-e. Naliu si si maklo. Simi bangkhai sa chakhang sui-e. Rakang di hungge na pine. Chiujiu sathubo kania, Liangmai kadihga lungwang maksai, Liangmai thon jengniu agan pam kha bamrabo-e. Naliu si si ma. Ndainai palot, madaibo gu Children Festival hai bamme. Ra, kaoga, Rianglong ga, Ariang ga, tai Malay ga chiu padon padon thiu dibi dibi khang-e. Haibo gu founder haise Doctor Hunibo khatdi i-e kachiu siniu mangai si makge. Nthainai anai tu chara pin khailuniu khatnia chapdalu matiu khaira nai chiudi naliu kanam thubo nchun pi aki pisai maraleng chun khai-e ira nchun wang tao sang khaisai isai rabo siniu atu piri khai ni san chun pilo chiu khailan lubo-e hairi khaibo-e. Siniu, anai kadihpiriga lungwang maksai, Liangmai community ga lungwang maksai, akumbo Children Festival kam lakge kachiu niu silo kachiu dinkhai nibo-e. Simakbo, 1998, Hamai English High School gu i board chairman ne, Doctor Huni the education director cum principal ne. Namaidung gu spiritual life haise, o educational life haise, pagu moral nai, pagu educational life haise chamjiu lungkhang maksai Liangmai na lung hairabo se research kam pamibo-e. Jeng gasune, so, evangelist chiujiu Hamai English School ga 1998 ga maisuang silutu appoint thiu pikhaibo-e. Siga pa class or student activities ga extracurricular activities khatdi religion na pa kengga changam kamsui. Chiujiu Hamai English School lona kam haise combine thiura wangtang lakge. LMB ga jukhang khe chiujiu LMB ga jukhang maisuang situ child evangelist chiu LMB ramlungga achiujiu ron tara appoint kamkhai lam. Pa mimi sai, masia lungdi khailan, masia lungdi wakara ha milan mi. Milu di panai rasi paibo di ma. Yalum pom bambo-e. Nai midulo, i license, ordination piuna di license pilu nai tingking gu choir luksulo chiu comment di pibo-e, masia lung kum dinlo, masai sia dinbo-e. Tingking gu choir di lulu gu di mak sia. Haiga panai kaki di practice thiulu gu mak, aliutu kam ku khaibo-e. Chiujiu sisai revival lu di khailan ne, nthainai, masin, pazan di padu lame, tuhoi president, Lungkung Thiam di, dukhai chiu, thainai organize chiujiu DVD phangme. Hina, poina marang khaibo gasune, achiujiu di pan naliu thainai enjoy thiu bambo-e kachiu si, naliu mangai sui makbo-e. Siniu Doctor Honian ra khan talo, naliu young generation. Don't criticize Doctor Honibo and myself after war. Because we have made it good activities or good step for your future generation. Sisia. Hina anai hasan ni festival kamsu laga nai bamjiu kambo-e kachiu mangai lo di tu khaibo-e. Chiujiu Liangmai di ndanai Nagamai thiu bamdi, Naga maidungniu Liangmai tu recognize kam makge. Aliu nao ting Nagamai wang ne chiu pakpakbo-e. Underground tan, chari tan chiu Nagamai wang ne pakpakbo-e. Chiudi lungkhang taikhang chiu theological study kamlo, LMB executive secretary, o, idi Nagamai chiu aturon sipadle. Thai tingna riudi Nagamai niu Nagamai tu ye chiu si mak bam rabo-e. Chiujiu Naga movement haichiuga kam khang bam dalidi, chamai wang macham kha sa suiwa kam si lakge. Wi aliu gu student union gu president pale pawan pi mui maksai chamai hai taophui mak thin chalad din rabo-e, taophui gap chalad ta rabo-e. Chiujiu NSCN, DPRN di recognize kam makga Doctor Honian niu Delhi meng moiba tu daolujiu Liangmai tu di Nagamai try khaidi chiujiu recognize kamkhai. India maidungniu aliu Liangmai tu si masan para siraipiu minister nang makam kum. Naga maidungniu aliu Liangmai tu lukhai raleng anai chiu siga kamkhai lan. Religious matter lamga, or humanity ground matter lamga, anaise Liangmai ringbam thinna sibam raleng kamkhai kamiu kania ye. Anai tu pi changam khai nisai mara mathing maring thaira khai thiubam sulo. Chiujiu, nthainai namaidung naliu. Ira kale lungsa-e, apui piura sa-e, apui piura magenthiu-e, ira background kasa kawang thiu, naliu gu sentiment siga khat naliu tu jatao ta sulo. Tingwang niu purpose khat bamma tulang wangbo-e kachiubo si naliu turon naliu silulo. If you know God sending you to this place, if you understand the purpose of God for your life, then you will become a person, not the animal. Tingwang nang tu kadihpiri lungwang khaibo se, deleng lo chiu nang sisai, nang chamai thiurabo-e. Nang sisi maksai chakhao thiurabo-e. Jaosang manilu, kala takra kumtu chakhao kubo lira. School kiu meng, karai hanglam pakhai chakhao kubo. Chiusiniu, naliu namaidung, naliu gu family gu rak parang wajiu ga sabam chiu situ nagu sentiment nia dulo. Atu Tingwang niu langkhai purpose delo chiu naliu sijiu kheng thiu mi thiulo si. Chiusai, Tingwang nai lai jangsu ntu thinpiu zan king kadi thiurabo. Jesu Khrista niu kadihpiriga lungwangbo tingga, katasibo, hiuna lamdi pibo, chami pumlen di pibo se, feeding 5,000 people haisi-e. Gospel kam sai sabamme. Jesu Khrista niu chamai 5,000 tu kikhaibo se, degasu paiba. Naliu maina lung sisi ma. Siga kalen lungwi mi, kalen lungwi mi, palun kui mi, chakhiu thin mi, kadin ku, chamai wajiuga sang mangiu da wangse, kaisi tang kai bambo chiudi, maidi sibo gu katiu kira pumtan si pad makbo-e. Chiudi, akhang na, i young boy chiudi. Akhang na khangkhat se, pakimi, chalungsa mai thai, pakimi maidi mai makbo-e, paron maidi maibo-e. Thainai ram Rianglong nalung, chamai khang mangiu roi khang janiu khan tia-e. Naliu chamai rasini ara chawang ma, so khang mangiu si wi diangbo-e. Simira wakhat kam pad rabo-e. Ni wadi aliu tu khan tulo. Dekhamjiu agu chamai sa mangiu tu kikhaibo se, maipiu nakhat ronna kikhai chiubo. Papui di mak, mapiu di mak, paronna pad kang chao chao mai chiubo. Siniu, siga mai bambo, aliu nakhan thainai chali thiura khai khai mibo-e, pi maksai, boycott kamlan rabo-e. Chiujiu Jesu Khrista di, chamai sang aliura sang suron chiubo, sang mangiu matao ting ting bam thiubo jana. Hai male katiu sa ha mine, paliu kilung la wang khai malo chiujiu, Jesu wang kham khe chiujiu, pahomaidungniu Jesu khu kheng-e chiubo. Hei, hai maitu pi lang wangtu wi lam pi katiu ta, naliu khuga kabambo khoilu pi tiukhaijiu kikhailo chiu khaitu, paliu upai hami. Manang chi chi mi. Thainai kungthiam niu kang wang tangla, tucham naniu panai lung chariu, chariu, chariu. Magin thiukhai i panai rum khai san mi. Chiujiu kam ting manai kang lak, tachai san panai khin khao-e. Wi kania nang thainai, nakang phiukhai bamniu wang matha bambo-e. Malai maniu hall thiukhai bi matha bam. Chiujiu, pahomai di wa thiura hami. Jesu khuga wadi ha chiu dinra din piu mi. Atu langkhaibo ngamse, kamlu maksai mai kam piu gu stage si wangrabo-e. Tingwang niu atu langkhaibo ngamse, kamlu kamakmai, pazu sa rabo-e, padiu sa rabo-e, charon tadpiu mat rabo-e. Paliu wa chiu thura hami. Paliu kakira, apostle khuga wadi hamiu-e. Chiudi Jesu khuga wangdum khale. Aliu rongga chu katam khuga mai bam halo chiu paliu kapiujiu phiulan sude. Phiu wangbo tingga, mai khang mana si pa thiurabo, taruk pen nia, chakha pen nia, taruk pen mangiu, pa thiu gap chiuga pa chakha khunglu. Mai tinggi marabo, mateng khai pad mara, si makge. Phuibo pamdi, khoirai makbo-e. Paliutu wang Jesu, ai, katiu sa wadi ha-e. Chiudi nao, piu na khuga taruk pen nia chakha pen mangiu bamme. Dechiu lalo. Mengkhoi sulo, chiu langkhai lanbo-e. Khoi wangbo tingga, Jesu niu khoilu Tingwang thonkiujiu kheng thiulo. Khoiran zan sulo chiujiu wibo gu taruk pen mangiu, chakha pen nia si paliu kham thiutu zanlo. Zan matingga zan, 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 chiu thiutu zan chang mi. Chiuloiga, chiudi, maikhom lansu, khomlan wangbo tingga, chabe 12 kiu. O basket 12 khom wanglan mi. Naliu haise, matun kamakbo gu leadership-e. Naliu wadi arrangement ha-e. Chiubo saisuijiu, wibo npiu naleng. Haibo chabe 12 ki paliu kiu hung kabo rabo chiu hung kabo mailan mibo-e. Bible ga rao makge, akhuga rao khaibo-e. Achun ga rao khaibo-e. Chabe 12 kiu khomlu-e chiu-e. Khom wangbo ra wi pipad piutu pilan raleng chiubo, taliang ga raleng de khora. Siniu pahomaitu sajai pijiu, wina kilung hung pao mai tangbo de. Pagu logic se. Bible ga rao tangbo masan siak sira, pagu research kam tingga si pad bam. Makum khailo, naliu namai, ni ariak si si lakge, poina si mak, wakam si mak, chiujiu riu bambo se, naleng kabam poi se nang, Tingwang tu si, Tingwang leng pipad naringting, Tingwang leng pi, kamaji ga se, kating mai din ga nang tang sulo. Chiusai nagu kabam nagu performance point se, kadi le thinpiu rabo-e. Nthainai competition kabam se, prize pi kara leng makge. To find out your skill, or to find out your activities, or your capability, so that we can use and multiply for the people. Nthainai naliu competition ga chalung chari bam maise lungbo mibo-e. I hai kamkhai ni tun chun mathajiu performance kamra chun gap khaira sanu, i kambo ra kam tu prize tu mara si chun khat su makge. Niga sai, haiga, tuni prize pini kababo donu pi ma si ma. Kawibo donu pi ma. Na riano ga, tatukang, sabon tap, kababo wan khonnia, tomwi dam pi ting khonlu, chalum pom khonmia lam di bamme. Chiudi, LNBA gu khonmia lam si makge, kapipi khonlu kap chiulo. Chiujiu, point na taro pen nia se kha pen mangiu se, na paliu leng, phidi ti muli paleng, chabek kariu na kipi khai si, naliu mangai si makge. Siniu, naliu family ga, naliu gu church ga, naliu society ga, naliu kangam pa phai kamlo, Tingwang niu blessing pi se double pi wang rabo. Sile jang suniu, naliu mathiutu, naliu gu talent discover kamra, naliu gu capacity build up kamra, naliu tu spirit phidi pira, thainai festival kam bambo-e, siniu naliu siammai, sai, chari wai kachiu lam naliu gu education ga time wi talo, khatdi naliu gu spiritual life si kum wilo, naliu puipiu niu kadinbo, khatdi naliu chaniu kadinbo, naliu gu activities si, nagu Tingwang niu tulang wang makalang wang chiu silujiu, lungwi lungkhailo, mathiu riga Tingwang khai thiulo. Hello. Chun kui chamdi, chun kasap chamdi, alung kadip chamdi, alung kasap chamdi, chiurabo no. Manang lung wang makge. Anyway, aliu gu worship haise, chiujiu, pakak khat gadi lead thiu khailane. Mic, please. Thua aliu responsive reading kamne naliu mathiu, palungsiat hai tingtheng-e, di tingkhai ke cha. Are you ready? Palungsiat hai, palungsiat hai tingtheng-e chiu dinne cha. Asai sui no. Tathoilui pariak 136 paren 1 gasu 9 gatang. RAPIU tu thonlo, palamra pa hai wi-e. Palungsiat hai tingtheng-e. Chara ruang gasu di kachangbo situ thonlo. Palungsiat hai tingtheng-e. Chara ruang gasu tan kachangbo situ thonlo. Palungsiat hai tingtheng-e. Paronna maisuang habo kadi, kadibose kamme. Palungsiat hai tingtheng-e. Pagu ningtingniu tinggen damme. Palungsiat hai tingtheng-e. Mathiu dinkhe. Paniu kasukbo duipui riga kadi hai thiukhai-e. Palungsiat hai tingtheng-e. Paniu chahiu nai naimik damkhai-e. Palungsiat hai tingtheng-e. Naimikniu inentu mawangra damkhai-e. Palungsiat hai tingtheng-e. Chahiu nai chagandung siniu nchuntu mawangra damkhai-e. Palungsiat hai tingtheng-e. Mathiu chapkhang khe. From the top of my head, way, way down to my toes, I can't keep it all inside. I wanna jump with all my might. Come on! From the top of my head, way, way down to my toes, I can't keep it all inside. I wanna shout all my might. Everybody, everywhere, raise your hands up in the air. Say, "Jesus, Jesus, Jesus is alive." Everybody, everybody, everywhere, of my head, way, way down to my toes. I can't keep it all inside. I wanna jump off my mind. From the top of my head, way, way down to my toes. I can't keep it all inside. I wanna dance off my mind. Everybody, everywhere, raise your hands up in the air. Say, "Jesus, Jesus is alive." Come on, come on. Everybody, everywhere, raise your hands up in the air. Say, "Jesus, Jesus is alive." Do ya, do ya, do you know this Jesus? Do ya, do ya, do you know the, come on! Do ya, do ya, do you know this Jesus? Do ya, do ya, do you know what he's done for you? Come on! He's much more than a friend or brother. He's loved you from the very start. He can wipe away your sins and make new life begin. Do ya, do ya, do you know this Jesus? Do ya, do ya, do you know the truth? Do ya, do ya, do you know this Jesus? Do ya, do ya, do you know what he's done for you? He's much more than a friend or sister. He's loved you from the very start. He can wipe away your sins and make new life begin. Let's go out. Do ya, do ya, do you know this Jesus? Do ya, do ya, do you know this? Do ya, do ya, do you know this Jesus? Do ya, do ya, do you know? Come on! What he's done for you. He's much more than a friend or brother. He's loved you from the very start. He can wipe away your sins and make new life begin. For the last time. Do ya, do ya, do you know this Jesus? Do ya, do ya, do you know this truth? Do ya, do ya, do you know this Jesus? Do ya, do ya, do you know what he's done for you? Last time, he's much. He's much more than a friend or brother. He's loved you from the very start. He can wipe away your sin, make new life begin. Wow. Okay. En Cristo, come on. One, two, three, four. Come on. Dance kam kisa. Mana lung lungsajiu halam pakhalan tulo. One, 30 seconds. 30 seconds niu leng hanglam. Niu leng rilam na puan pilam ne niu dana liu do. Kam kubo khai bisa. Palo. Come on, come on. Come on. Tingwang namai leng machang lakbo ha-e. Paniu kadakhai rai mibo nadung-e. Come on. Tingwang namai leng machang lakbo ha-e. Paniu kadakhai rai mibo nadung-e. Tinggen gu choir kum bamme. Tingwang namai leng machang Kachang lakbo hai-e. Paniu kaba khaira mibo nahdung-e. Pagu chamre, hinase aliu leng-e. Pawangdi ma, thiujiu aliu lung-e. Aliu Rapiu Jesu Khrista, Tingwang gu lungsiat jengniu, aliutu kam majikhai-e. Aliu Rapiu Jesu Khrista, Tingwang gu lungsiat jengniu, aliutu kam majikhai-e. Khrista gasu gu lungsiat daode, Jesu Khrista ga pikhaibo hina. Khrista pen gasu gu lungsiat daode, Jesu Khrista ga pikhaobo hina. Aliu leng kamde, aliu leng kamde, aliu leng kamde, and Khrista. Tingwang namai leng machang lakbo hai-e. Paniu kada khaira mibo nahdung-e. Ngaowibo-e. Pagu chamre, hinase aliu leng-e. Pawangdi ma, kumjiujiu aliu lung-e. Aliu Rapiu Jesu Khrista, Tingwang gu lungsiat paniu, aliutu kam majikhai-e. Khrista pen gasu gu lungsiat daode, Jesu Khrista ga pikhaibo hina. Aliu leng kamde, aliu leng kamde, aliu leng kamde. And Khrista! Kamlan ni bam ma pawan ra wamine, chiu kamlan ni bamsai suri ra bamkhai, kamlan ma. Okay, I know. Liangmai haise chalui thiu ni-e, chalem lem ni-e, chaladdi king nibo-e. Chiu chalem lem ra kisia. Kalun chun aliu thiukhai kami palui-e. Lay me down kamnai ma? Lay me down? No. Yes. No. Okay, muzu lulo kam khe se. I like that spirit. One, two, three, four. Yes, ngao-e. Aliu kangamai thiuraleng akhamaitu, sura langkhai he singna yo. Maji tathuibo nai chamchangboga, tathu luraleng masu. Come on, come on. Aliu kangamai thiuraleng akhamaitu, sura langkhai he singna yo. Maji tathuibo nai chamchangboga, tathu luraleng masu khe. Aliu mathak bam wangtang kasai, tathuang pirun kaden khai bam. Aliu mathak bam wangtang kasai, tathuang pirun kaden khai bam. Pathak mane, Jesu gu pumtan lulo. Kin makne, pachu ga ngam sang jine. Aliu kangamai thiuraleng akhamaitu, sura langkhai he singna yo. Maji tathuibo nai chamchangboga, tathu luraleng masu khe. sudu pumtan lulo. Nkin makne, masuga ngamsang jeng-e. Mathak makne, masugu pumtan lulo. Nkin makne, masuga ngamsang jeng-e. Nkin makne, masuga ngamsang jeng-e. Masuga ngamsang jeng-e. Khrista ga. Yes. Come on, one, two, three, four. Jesu zan ga karingbo bamme, pahai karingbo winpui si-e, pahai majibo winpui si-e, pakhuga malumjiu bamlo. Khrista ga wanglulo, ringnimai hina wanglulo. Come on! Pawan bamga wanglo. Khrista ga wanglulo, ringnimai hina wanglulo. Pawan bamga wanglo. Repeat, repeat, come on. Jesu zan ga ringbo bamme, pahai karingbo winpui si-e. Ngao-e bamme. Pahai majibo winpui si-e, pakhuga malumjiu bamlo. Khrista ga wanglulo, ringnimai hina wanglulo. Pawan bamga wanglo. Khrista ga wanglulo, ringnimai hina wanglulo. Pawan bamga wanglo. Thank you, thank you. Thank you. Kariu ngao diang-e no, praise the Lord, ngao diang-e. Thank you. Pawanra tad bamme, chiudi, taju lenkhaibo wan haise, lukhai kanibo jengniu suchap lanjiu bamme. Nthainai nsuan, Tingwang niu lungsa khaijiu aliu, pating pawan kawibo daolubo nai nchamjiu aliu leng. Nthai nsuan gu exhortation haise, Mathiuchunbo Rimai, President LNKR Manipur, pa haisiniu aliu leng chiujiu exhortation phungwang khai sune, paju haisidi mathiu nakhuga lenkhai ni-e, sir nang chalungsajiu, hailam suchap khaira khengkhai-e. Aliu gu kalen hai bui makge chiu bam tadi, nang wangtang khai kalubo jengniu aliu natu thonkiu-e chiubo gu madu khaibo thiujiu, point nakha pikhaine chiubo-e. Ai Liangmai nahdung kang, thainai tasi ningting thiujiu kabammai mathiu palun di sikhai lulo, pa haisiniu President thiujiu LNKR gu changam haise kamjiu bamme chiubo si palam gadi dintao khai-e. Chiusai pania baga, aliu leng thainai nsuan, invocation thiujiu kakheng thiukhaibo khatdi aliu leng jeng gasu, ladpi muijiu ladpi khai kabibo, Reverend Mairilungbo, Pastor Rianglong Baptist Church khatdi former Executive Secretary LNBAM patu di lenkhai ni-e, sir nangdi chalungsajiu, hailam suchap khaira khengkhai-e. Aliu kalen hai siamme, chiudi Children Ministry niu natu kung bamme, chiubo lenbo thiujiu, point nakha pikhaine chiubo-e. Pachalibo gasa, Isaac Chireinamai, General Secretary ANSAM, All Naga Student Association Manipur, padi chalungsajiu, hailam suchap khaira leng, sir tudi kukhai-e. Pa haisiniu tuhoi chiujiu General Secretary thiujiu All Naga Student Association Manipur ga changam kamjiu bamme. Ariak namaidung kang aliu pabam tamtam lam, state tamtam lam tadpad subo tingga, pabam pakhai maksai naliuniu sikhai kanibo naliugu education ga pageng kabam hinase patu contact thiukhaibo sui-e chiubo sidi dintao khai lanne. Sigasu CSO leaders dungkang saokummai wangbam sai naliutudi adao khai ni-e, naliu bam gasu chalungsajiu suchap khailo. Saokummai wangbam ma aliu ruangga. Chiujiu wangbam misai aliu chiujiu adaojiu bamlan ra mine, tuhoi sai Reverend CH Paohodin, Kadi 1 Baptist Church patudi adao khai ni-e. Sir, nangdi chalungsajiu hailam suchap khai raleng nakhu khengkhai-e. Sir, Reverend CH Paohodin, Kadi 1 Baptist Church. Sigasu pachaliboga CH Mercy, former Women Secretary, LNBM, ma'am namdi chalungsajiu hailam wangkhai raleng kukhai-e. Sigasu LNBM gu former workers dungkang chalungsajiu hailam malai khang khaira naliu mathiutu kukhai-e. LNBM gu former workers dungkang naliu wangbam sai chalungsajiu hailam suchap khai raleng naliutudi kukhai-e. Pawan haise katai bam majangna maja mi thade, chiusaira pachaliboga pastors dungkang chamai keng khatdi dana aliu taju lenkhaibo di lukhai mine, chiujiu wangsan lanbo pastor dungkang chalungsajiu hailam assistant pastor, pastor dungkang wangkhai raleng naliutudi kukhai-e. Silubo Moita, Pastor Ndai Baptist Church, sigasu Assistant Pastor Rianglong Baptist Church, Reverend Tanthubo, Pastor Kuiluang 1 Baptist Church, lungsajiu naliudi hailam majat balungga suchap khai raleng kukhai-e. Sigasu iniu tuhoi dinpad tang kamakbo pastor dungkang, assistant pastor dungkang wangbamme saira, chalungsajiu hailam malai khang khailo, chiubo si request thiukhai-e. Taju lenkhaibo haise. Tuhoi leng thiujiura taju lenkhaibo haise gasu chiu mathakhai mine, pageng bamme sai chiujiu suchap lan bamra mine. Thank you. Fourth Children Festival leng jengniu wangkhaijiu kabammai mathiutu, Liangmai Naga katimai rongdi Manipur sailamsu, khatdi agu executive, khatdi on behalf of myself, mathiutu greetings di pikhai-e. Aliu programs bambilo, meetings bambilo, Liangmai gu, chiumaksai aliugu society gu programs gara kakengkha program kasubo gara chamai wangjiu hall tao phuiting chiukhai khai-e. Loi parasu maksai chamai wajiu tamijiu, chamai khang madai khang maniuga any meetings bambidi, programs bambidi, decision loi khailujiu, lu khailujiu chiu tami mibo di kengkha padde. Chiudi thainai Fourth Children's Festival gara program danai kasubo gasuniudi chamai kakengkha wangkhaijiu bamme. Thainai kaloibo nai thiujiu bam tadi chamai kakengkha tadi ngaokhailujiu chun kuibo di paopad khai-e. Aliugu kalungbo gu standard haise technology kumi gap chiubo di chamai kakengkha Events ga wangni mi makjiu, tuhoi live pi bam mase, paky paky ga taokhai nijiu, paron paronna phuilujiu, pagu mobile ganiu phuilujiu, chiujiu kabammai di kengkha di bamme. Danai program kasubo gasuniu, puipiumai samai kakengkha wanglujiu, namaidungtu encourage thiujiu, paliuju lenkhai bambo ngaokhai lujiu, paliutu di achun kakimbo di paopad khai-e. Chiudi, ira camp ga bam makjiu, tamei ganiu khangkiu bam saisuijiu chamai kakengkha tu di adao-e. Chiujiu puipiumai, haiga namna thiujiu alad kachiu bammai, maksai live phuijiu kabam maidungtu i dinkhai ni-e. Aliu namaidung, haikumbo opportunity kawibo, namaidung leng pikhaijiu kam bamboga, puipiu maidung wangkhai makjiu, paliuju lenkhai mi makjiu, paliu kyga ronna tao bam mase dekam jeng gansunlo chiubo akhuga question kengkha bamme. Aliu namaidung se talented thiu-e, paliugu skill bamchang bamme. Kalu praise and worship gu leaders khatniu, namaidungtu haiga pad khailo chiubo matingga, namaidung se haibo stage ga chapui ting pakhaide. Atura chiu kubi sai ira pad lakge. Ira amangam sabi dia. Ira charuang ga pad khaini kamakboga bam majeng gasu ira sikumbo gu pamasuang ga padbo chiubo sira ira ngamdi ngam makge. Chiudi aliu thainai wangjiu kabammai namaidung haira paliugu skills wajiu kha bamjiu talented thiu chang thiu bamme, smart thiu-e namaidung ra. Chiudi aliu puipiu maidung siniu namaidungtu wangjiu encourage thiukhai ni makbo, maksai paliu ngampu-e chiujiu paliu kyga ronna bam kamibo se alung kamakbo puipiu maidung khuga i paopad khai-e. Namaidung haibo Children Festival ga leng 2000 plus register thiukhai bamsai, puipiu maidung di 2000 wangtang mak bamdi, at least 1000 ra wangtang bamdi suibo-e. Namaidung niu program tadsura makga puipiu maidungtu 4th Children Festival ga i tadra bamme. Iniu stage perform thiu bamboga, iniu chalui thiuraboga, wangjiu phuikhailo, wangjiu naju lenkhailo chiu invite thiu makbijiu ma, dekam milo re si makde. Chiudi yo, puipiu maidung, haikumbo namaidung, paliuniu performance thiujiu kam kasi kasi lenkhaijiu kabamboga, nda nai gasuniu kamkhaijiu kabamga puipiu maidung di wangjiu niu ju di lenkhai rabo-e. Kamdi kambo-e, wangkhai bora thao siakbo-e chiubo se tanjiu dinkhai ni-e. Haise puipiu maigu kasuanbo-e. Puipiu maidung suannai any children festival bambilo, namaidung gu any performance bambilo, festival ga ronna makge, even church ga bambi tadi, wangjiu namaidung tura encourage thiukhai rabo pathao siakge. Nang iniu ponkhaibo natu ronna nana-e chiu sak bammi sai sisira wangtang lu lakge. Aliu namaidungtu katheng kadi pad raleng, officer thiuwang raleng, arik kati raleng, langkhaijiu aliu kamjiu bamme. Chiu bam tadi aliu ju lenkhaijiu encourage thiukhai ni mak masai, iniura agu lukhai gara, agu angamkam nai alad padse masam makge, sisiniu khatdi tathui lu lak bamne chiubora ira tanjiu dinkhai ni-e. Siniu nanam namai bambilo, nagu jati mai bambilo, namaidung hinase nangniu pon mana-e, anah kamme chiujiu lukhai kamkhe chiubo di puipiu maidungtu di dinkhai ni-e. Nkhaomai, maky khala maidungtu maning phuikhai madailo. Namaidungtu school ga mai majang takkhai, pengra lengtang di khuan lan, arik paboga di tao khuan arum maira sichiubo-e, chiu bambijiu paliura katheng kadi di padjiu paliugu life ga di success thiujiu bambo-e. Haise puipiu maidung, aliu haikumbo culture kawibo, maigu kawibo kumra aliu di ali ranai kamkhe chiujiu dindi dinkhai ni-e. Namaidungtu dinkhai salan ni siniu, dananiu di Haiga stage ga perform thiumai, thiu makmai wangkhaijiu kabammai naliu mathiutu ngaokhaijiu alung kimme, naliu kamsi jang kamsi bamme. Namai chiubo se aliu chamaina saisuijiu pagu pagu strength weakness haisidi bamme. Siniu, namaidung di, naliu chalui thiu si bambi ma, sports ga bambi ma, maksai, arik tasi niting phiujiu kabam ma, naliu kam kasi, kam kasibo se, naliu haiga lenkhai bambo kumjiu, kamkhai bambo kumjiu, naliu di sunnai lungkhang lanrabo ga di, naliu gu interest haise naliu ronna discover thiukhai bambo kumjiu, naliu se siga se hakhai mi makjiu professional course bambilo, maksai naliu degu kam kasuibo, naliuniu kam kasibo pui se tadlu chanlujiu, naliu gu life career ga di success kathiubo di thiulo chiudi dintao khai ni-e. Aliu chamaina saisuijiu pagu pagu opinion tamme, pagu pagu thoughts haisidi tamjiu aliu bam karenne. Aliu thainai haiga taojiu kabam ga haide, nanmungga taojiu kabam mai siak kanidi aliu pachun pachun hai tamkam bambo-e. Thainai aram malek maidungniu haikumbo hall kawibo aliu mathiuniu attractive kathiubo hall ga aliutu pijiu haikumbo gu program hai pijiu thank you khaijiu bamde. Aliu mathiu kataojiu kabam hai under same roof aliu bamde. Aliu enjoying the same tune of music. Khatdi haiga program gu smelling the same aroma, surrounded by the same people of God. Khatdi aliu hai going through same exact events aliu tadkiu bamme at the same time, same location. Chiudi aliu hai pagu pagu experience haise completely aliu tamme. Siniu thainai 4th Children Festival ga wangkhaijiu kabam hai aliu degu khoilujiu malan wanglan ralo. Nagu, what is your experience that you gonna take back home chiubo se question thiukhai ni-e. Haiga preacher kawimai, speaker kawimai, wajiukha wanglujiu naliutu kawi kawibo katikhaijiu bamme. Lungmui lungrabo-e, makhangga makrabo-e, tiusak makrabo-e, kating matu chakhuang thiusi rabo-e, kawibo maliang naliutu kati kamkhai mide. Aliu society ga phuiwang lansai, society haise aliu lungbo gu culture niujiu ma, aliu kalungbo gu standard kaniu bijiu ma, aliu haise kakeng kha kating maitu di chakhuang thiu makbo, apao, achi, anai, achiu kubo, haikumbo culture haidi aliu kakeng kha hawa mide aliu society ga se. Siniu chakhuang kathiubo chiubo hai, haikumbo gu culture aliu apui-apiu maidungniu aliutu katikhai diabo, apao-ape maidungniu aliutu lunglen khai diabo haise thainai 4th Children Festival ganiu di aliu namai thiujiu kabammai mathiu, asai kariumai mathiutu dinkhai la ni-e. Siniu haikumbo gu culture kawibo hai aliu khoi wanglan khai, khoi wanglan lujiu aliu society haise, maitu chakhuang kathiubo society. Kating maidungtu puichen kyga tadao bisai, tampao tampe maitu tadaojiu, ta ngamla bamjiu, phung ngamla bamsai kha khaibo. Apao nang delam tadralo, apiu achi anai delam tadralo chiubo gu chakhuang kathiubo haikumbo haidi aliu asai kariumai thiujiu kabammai, agu junior thiujiu kabammai aliu haidi haikumbo society, haikumbo gu Children Festival ga se aliu si revive thiulan khe chiubo sidi dintao khai ni-e. Aliu society kakeng kha, aliu appreciation kahabo di keng kha di bamme. Alung ganiu dinpad si mak bima, alad tam ha bima, maksai pao lakge chiu bima, agu attitude ku bijiu ma, dekam bilo si makge. Chiudi dinkhai nibora aliu gu society haise, let us learn to appreciate. Haichiubo si dinkhai ni-e. Danai program tadkiubo di naliu leng preacher kawi kawi maidungniu naliutu dinkhaijiu kabamboga, dinloi kiusai naliutu kawibo lad dinkhaijiu kabamga naliu ben kaphijiu thank you chiubo gu symbolic thiujiu naliu kamjiu bamme. Haikumbo gu culture hai aliu follow thiujiu bamkhe. Mai khangkhat niu chalui thiumui thiukhai bi, Chalad dinmui dinkhai, aleng lutao lu, dinpeng kamibo aben di kaphikhai nima, thonkiu-e no chiudi dinkhai nima, haichiubo gu lulung khaira aliu kali raleng kamkhe, siniu thainai gu program ga tadi tu iniu dinkhai ni-e. Kalu mai khangkhat khangkhat niu kachap khangjiu kabammai mathiuniu di din-e, chap khang kamakmai program ga palen la tadjiu interact thiujiu kabammai dung di dinmui din bamme, aliu leng hall kawibo haidi thiukhai bamme, decoration kawibo di kamkhai bamme. Program coordinator maksai LNBA gu former gu speaker ramaidung thainaniu di paliuniu di dechiusai namaidungtu wiralo, program hai dechiu palun wiralo chiujiu paliuniu kamkhai kamibo hinase organizing committee mai bambi tadi, host team bambi tadi, praise and worship bambi tadi, speaker bambi tadi tu dinloi kiu bam tingga maksai paliuniu stage ganiu tadkiu gap chiubo wan tingga naliu adaolu mak bamdi, palen la kapaibo tingga naliuniu kadao tingga, as nang dinmuide, kammuide no, thank you chiubora aliu dinkhe, haise haikumbo gu culture haise aliu revive thiura leng kamkhe chiubo di dintao khai ni-e. Nkiujiu organizing committee maidung tuhoi agu pioneer thiujiu kabammai, LNBA ga workers thiujiu kabammai mathiu tadi, namaidung leng haikumbo kawibo gu platform pikhaijiu kabammai hai I thiujiu paliutu appreciate thiu-e, thonkiu-e chiubo di paliutu dintao khai-e. Delo chiusai namaidungtu taliu rabo chiubo se haikumbo foundation wan ga-e. Haikumbo paliu leng lu kasibo wan ga, haikumbo paliu leng memory power kawibo bam tingga, haikumbo wan ga taliu khailu mi maksai, platform pikhai maksai, sone BA, MA loi lanlujiu pijiu bam tadi iniu kalu din makumjiu pamasuangga atu padlo chiu bam tadi I padlo ra-e. Atu chalui thiura chalen lenjiu machaklo chiu bamdi I kamra gu makge. Sisiniu haikumbo namaidungtu haikumbo train thiujiu kambo hai wichang wi-e, aliu mathiu di encourage thiudi thiu bamkhe chiubo sidi dinpad san khai-e. Thainai gu program hai wahina widi wide, kamdi kamwijiu bamde. Chiudi iniu dinsan kanibo khat siniu haibo program siga raokiujiu kamkhaijiu malum khaijiu kabammai mathiu haitu program ga khai makha ga tingga se khangkhat khangkhat tu call thiujiu, khaine natu haibo part ga lukhailo no chiujiu dinkam bamra kumme chiubo ira malumme. Delo chiusai thainai atu haiga exhortation gane khaine chiubo tingga atu di prior information pi wang-e. Chiu I, sui-e, I chiukhai tamibo-e. Chiubo kumjiu danai welcome service nai gasuniu program ga paka paka ga poina miss thiubo haikumbo hai aliu khuga padde. Sisiniu aliu thainai ra children festival de. Chiujiu pastor thiujiu kabammai, maksai leader thiujiu kabammai naliutu malum khaibo gara program ra miss thiu mitu khe. Pagu pagu kam kasiboga, pagu pagu own capacity ga dikhai bambo-e. Haisiniu natu kheng thiu raleng khai bam sai, sibo part si lumui lukhailo. Chalui thiu raleng khai bam sai, lumui lukhailo. Haise mathiuniu suilujiu program haidi tenkiu khaijiu kabambo-e. Sisiniu aliu program atu malum khai kamibo gara mara thiniu bam mibo incidents mira wa dinsi makge. Chiubam tadi aliu kapu kanangbo aliu private gu ngamra daolubui thenra aliu skip thiulujiu haikumbo gu program ga atu malum khaibora kamwi kamra leng di kamkhe chiubo di dintao san khai-e. Nkiujiu haibo program ga exhortation ga I danai program ngao ga chiubo gasuniu khaijiu kabammaidungse former child evangelist maksai education gu director thiujiu kabammai tu maliang khai-e. Siniu CSO gu leader khat thiujiu atu khaijiu kabam tingga, program committee thiujiu kabammaidungtu I appreciate thiu chang thiu-e. Delo chiusai aliu karaiga church khatdi CSO kagase khat thiulu lakbo-e, maksai aliu karaiga se wang takao lu lakbo-e chiubo gu understanding, maksai misunderstanding chiura ma, haikumbo se aliu kasia kha bamni-e. Tadkhang kamibo gu social activist gu khat thiujiu I kamkhang matingga church gu platform ga CSO dung leng pawan di pi kamakbo di kengkha di padde. Chiudi thainai haikumbo gu occasion kadibo gu Haikumbo value bam kamibo gu program ga CSO khat thiujiu tadi tu program pikhaibo jengsu i thonkiu chang thonkiubo di paopad san khai-e. Church khatdi CSO haisira aliu coins thinjiu kabambo, a coin of the same side de aliu. Society grow thiurabo, society dechiusai muikhang rabo haichiubo se aliu society, CSO khatdi church maidung aliu khat thiulujiu parallel thiujiu aliu tadsai society di grow thiu diang sune, thiudi thiurabo-e chiubo di, i tanjiu dinkhai ni-e. Chiu sisiniu aliu gu church mai CSO haisira benguajiu changam tadjiu kamjiujiu rabo-e sichiubo di, dinkhai san khai ni-e. Nkiujiu kasiamaidung niura, CSO, i CSO ga bamsai suijiu, social activist gu thiujiu i plang padang point khai dinkhai ni-e. Aliu CSO field ga bam misai tamsinjiu maitu ngaokhai. Aliu situ society ga siniu, haikumbo gu pulpit ga kumbo pi karabo pawan haise aliu leng makge sichiubo di kakengkha aliu khuga kumbo, misconception haisi di bam ni-e. Chiudi phuiwang lam tingga CSO gu job chiura mide, haikum haidi one of the noblest job e. Aliu ari katijiu kabam mai aliu mathiu katijiu kamjiu bamme. Social work chiubo gu course bamme. Haise PhD katang di bambo-e. Chiujiu aliu society tu pijiu, palun pi ngaokhai rabo, maksai society ga changes phungwang rabo, reformation phungwang khai rabo chiubo hai CSO gu responsibility di kengkha di bambo-e. Sisiniu haikumbo gu naliu social work gu course kumbo tadi tu, saikari di thiujiu kabammai naliu di kati kasuimai hinara kati khailo chiujiu di encourage thiukhai ni-e. Thainai, kalu aliu masuang gu zum chap khai kamibo Isaac Charenamai chiubo se ANSAM ga pa General Secretary thiujiu phungbambo de. Tribe khat gu represent thiujiu, Naga gu organization ga bambo-e. Haise nang iniu tadlujiu voice out thiurabo gu mai paniu agu liu gu representative thiu mibo-e. The same case, Naga Women Union gu president khoi, Madam Priscilla Thiumai paniu di, alin, president phungjiu bamme Naga Women Union ga. Aliu gu jat khat gu, society khat gu voice haise paniu di phungjiu kamjiu bambo-e. Sironna makhai-e, aliu gu cabinet ga tuhoi Manipur Assembly ga aliu gu minister thiujiu bambo, Shri Awangbow Newmai paniu di aliu gu jat khat gu maksai state khat gu voice thiujiu bamme. Haikumbo gu kambo hinase CSO gu background ganiu puwangbo maliangbo-e. Chiu sisiniu aliu gu society tu naliu contribute thiukhai kanibo, niu society tu reformation pikhai kanibo haikumbo hai, haikumbo gu CSO gu line ga di, haikumbo field ga di opportunity bambo-e chiubo si di, dintao khaibo-e. Nkiujiu aliu gu jat haidi, we are not less than other. Mainiu kambo kum aliu di kamlubo-e. Mainiu tadbo kum aliu di tadlubo-e. Dinbo kum dinlubo-e. Aliu di, sisiniu aliu paron paronna aliu di maidi maning masuan mi tukhe. Aliu mathiu ni sijiu bamme. Rienbang se, banyan tree haise open space ga lingkhai bisai, chamaina leng di shelter pikhai-e, tingkai kawibo di pikhai-e, thingnang di, kadibo di, kasiambo di, chakhao di wangjiu, pasi tiujiu, chiujiu paliu se chiu enjoy thiujiu bambo-e. Chiudi sibo rienbang se nang khoilujiu, gamla ga linglujiu maiki kadang ga bamsai, pasi masi tu din mane, papen pen tu din mane, paniu tangna di, padngam lajiu kabambo rienbang thiu mirabo-e. Chiu sisiniu, aliu di wangjiu kabam bam chiudi aliu di aliu ronna limit thiu mi tukhe. Aliu di mai kumjiu din ngamme, kam ngamme, aliu di thiu ngamme, sichiubo gu aliu gu strong determination khailujiu aliu di kamkhe. Rienbang gu example pi kumjiu maiki kadang ga, kapuabo rienbang thiu mi makjiu mathiu leng, kachabo kawibo, shelter kapibo, thingnang niu kadi kasiambo wangjiu aliu mathiu leng, chiujiu tingkai kawibo pikhaibo rienbang kumjiu thiujiu, haibo For Children Festival ganiu aliu mathiu di exemplary life thiujiu aliu gu kam ngam hinaga excel thiujiu lungkhe chiujiu i kadun malakeng thiujiu kaniu dintao khai. Thank you e. Wi masalo. Kawibo dinkhai mibo ladkeng hai maidi mangai mi makjiu, naliugu lungchun gu tupega raokhai lujiu, naliuniu kambo ngamkam hinaga, naliugu determination haise kam taphuang lura, mai mathiuna kakheng thiujiu bamlo chiubo sidi, di changam kamboga matan khailo chiubo sidi dinkhai-e. Thonkiu de, thainai suan gu tendon ga wangjiu, program ga wangjiu changam kamkhai mai, kakheng thiukhai mai, chalui majang khai mai, di aliugu LNKR gu president niu kathotcham dinkhai mibo, paliu mai mathiuna riga, Tingwang niu pagu thoidam kadi pikhaibo thiu milo chiubo sidi dinkhaibo nai pamjiu, haibo gu program palun piwi khaijiu kabambo, wangkhaijiu kabammai katingna, mai mathiuna riga di, Tingwang niu thoisan khaibo thiulo, di pagu thoidam daosanjiu, tawanglan rabo tendon hinaga di, kanang kapu wadi dao mi makjiu, tadkiu lan rabo tendon hinaga Tingwang niu majang kakhaibo thiulo chiubo si dinpad khai-e. Tuhoisai aliu kanambo rakheng si bam mine, haiga Reverend Dikhampi, Pastor Liangchi, aliugu pastor niu haichiujiu wangjiu kanambo rathoi si lukhaira paleng pating si lekhai-e. Mai hina pi makhum kiusai, kakheng thiukhe. Thonkiu-e Jehovah Tingwang. Thainai paniabo tingmipui Children Festival gu nsuan gu wang karongbo gu pawan haise wadi kham kanambo hajiu, nangniu suikhai kabi pen gasu, wijiu agi-manaijiu tadkiu lujiu Rapiu natu thonkiu-e chiujiu nkhua paopad khai-e. Cham chalad chalui dinkhai kamiboga, chalem lemkhai miboga, tengkhai thiukhai kamiboga, nju kamibo hina tadi Rapiu, nangnadi chamainiudi kuak khaine chiubo malumme. Tengkhai thiukhai kamibo hinaga wilurabo hina haise, chiu kalubo hina piu majaijiu, aliu ringtingga nagu thoidamdi lutaojiu lungluradi Rapiu nang kha khailo. Tuhoigu pawan haise, haigasu saokhai mi bamniu tadi aliu padon thiujiu tadkiu lan rabo gu program bamkhai-e. Si hinagadi Rapiu nangniu maluang khai lanra nakhua paokhai-e. Palam hina haise Khrista Jesu zanga thonkiujiu kumjiu kheng-e. Amen. Hello, check, check. Wi masalo thaikum 2025 gu Children Festival. Wi masalo 2025 gu Children Festival. Thank you jiu-e, kamwi jiu-e, anahmai naniu mathiu tudi thank you-e. Wangjiu witness thiukhai mai, mai hina maksai majang wang thiujiu kabammai, ojamai naniu tudi mathiu tudi thank you-e. Raibo gasai danai aliu gu offering wang kalubo riakniu sai, 25,780. 25,780 aliu gu offering thiujiu wanglu-e. Danai arrival ga chamai wang kaluniu sai, 3,000 thiujiu wang-e. Arrival ga chamai delegates mai congregation mai wang kalu mainiu sai, 3,000, chamai 3,000 thiujiu wang-e. Danai niu sai, aliu gu 2,800 thiujiu chamai wang khalanne. Thainai di 3,000 sanjiu wang bamne chiujiu malumme. Delegates mai maliu thiutu naliu thank you-e. Tuhoi sai thainai aliu kanam thubo gu Day 2 gu competition hai tadkiu misune, aliu pawan hai ridi ribi mine chiu bam tadi, aliu mathiu pawan thinsijiu, khatniu khatleng matai mi makjiu pawan thinsijiu thinran liu di pisi khalanne. Tuhoi sai 9 9:30 AM thiukhaibo-e chiudi aliu khoi pung 10 jiu kiu mine siniu aliu gu choreography girls leng aliu haomi sune raiboga aliu gu competition raiboga choreography girls paliu leng pawan pikhaine, siga judges thiukhaira maniu sai. Salem Marenmai Chiang, steward mai naliutu maningtao khailanne, aliu gu judges mai leng table khatdi chair haisidi kaden khaira naliutu sitao khailanne. Judges mainiu sai, Salem Marenmai Chiang, Eunice Newmai, Shihek Mercy, former Women Secretary, LNBAM Manipur, chiujiu paliutu judges leng khai bamme, paliudi kaden bamra sikhai-e. Chiusai thainai aliu choreography ga wang padam lukhaira mainiu zanniu sai, paliu gu churches zanniu sai raiboga, SBS Aling Baptist Church, Aling Area, paniabo ganiu sai, SBS Makuiluangdi Baptist Church, Oklong Area. Pasum ganiu sai, SBS Liangchi Baptist Church, Liangchi Area. Pamadaibo ganiu sai, SBS United Baptist Church, Tamenglong Area. Pamangiubo ganiu sai, SBS Chiang Baptist Church, Tamei Area. Pacharaobo ganiu sai, SBS Nkaori Baptist Church, Kuilong Area. Chiujiu thainai aliu gu Junior Girls gu competition haise tadkiura madu khai-e. Haiboga jaokhai kramai mathiu thiudi best wishes khatdi good luck haise naliu leng naliutu pikhai-e. Haiga jaokhai kramai mathiutu naliudi kamwijiu kamjiu thainai kanam thubo tingmik mine siniu maikhan di paky paky maksai kama lam tadjiu naliu pawan kam masan mara aliu gu competition wan-ga wangjiu jaomui jaokhaira mathiutudi pisikhai-e. Sirnang makjiu aliu gu competition tadkiubo wan-ga kama lam padjiu aliu gu photo booth maksai kaky kakybo lam tadjiu kabammai aliu gu program disturb thiu kramai naliu ojamai di phuikhai khelo naliu namaitu aliu gu program hai disturb thiu mi makra naliu steward mai lulunang malum khai mi makjiu naliu di steward thiukhaijiu naliu namaitu nkhi manang khaira chiujiu sikhailanne. Tuhoiniu sai aliu gu junior girls gu competition, choreography competition hai tadkiu mi sune. Siga aliu leng sikheng thiukhaira maniu sai Reverend A.B. Masenwangbo, Pastor Taniulong Baptist Church, paleng pawan pikhaide. Hello. Okay. Kakheng thiu makhabo masuangga aliu gu kalen haisi point ga pikhai lan ni-e, tuhoi CSO leaders dungkang saokum mai wang bamsai chalungsajiu hailam majat balungga padkhai khelo, khatdi du formers workers dungkang wang bamme chiubo si aliu si kami jengniu tuhoi naliutu kukhai lanne chalungsajiu, former workers dungkang wangjiu kabam mai hailam majat balungga padkhaira kukhai-e. Sigasu nthainai haibo changi gu aram malekga thainai aliu gu changi tadkiujiu kabam manai cham, kola thiujiu kabambo, kola gu chairman tudi kukhai-e, aliu gu kalen siamjiu bam tadi, LNBAM Children Ministry lamsu kalen point na pikhai ni-e, kola maidung kangleng, sigasu stewards thiukhai maileng, sigasu thainai alang aru khaijiu kabam maidung kangleng, sigasu namaidung kang, riu khai raleng, chaki pikhai kabibo, chaki hinaleng, family hinaleng, chiujiu aliu kalen haisi khaijiu bamme. Haisi kola gu chairman na mathiu naleng wangjiu lukhai raleng. Kola gu chairman haisitu kukhai-e. Sigasu tuhoi LNBAM ga masuang changam kamkhai lujiu mathakiu kami maidung kang chalungsajiu hailam malai padkhai raleng kukhai-e. Ma'am Winnie di wangbam kumme, sigasu Ma'am Ajai, sigasu Ma'am Dorcas, naliu wang karin bam kumme, chalungsajiu padkhai raleng, naliutu kukhai lanne. Kola gu chairman, nang chalungsajiu hailam malai padkhai khelo, aliu gu pating hai point niga tanang kabibo bam jengniu kukhai lanjiu bamme. Iniu pating lukhai rabara haigasu lukhai midane, thonkiu-e. Kakheng thiu kamak masuangga Bible bam khat kenkhai lujiu khenglu khaine. Tathoili pariak 149, paren 3 ga. Chalem lemjiu patu thonlo, patu thonjiu nchom biulo, nthem thinjiu patu thonlo. Masanbo, charao gu ladkeng kenkhiuboga, chiukhai kalumai mathiu piriga Tingwang niu pagu thoidam kadi pikhaibo thiu milo. Mathiu pi makhum kiusai kakhenglu khaine. Praise the Lord, hallelujah. Aliutu pawan masang lungsa khai nkha khaijiu bambo, aliu Rapiu Tingwang nazan masamdu di son kiu-e. Aliu LNB Children Ministry niu marang khaibo, pamadaibo, namai gu chakhuang changi haise, danai jengtung 28 kiu jungao gasuniu, nthainai pasumbo tingmikpui, kanam thubo tingmikpui katangbo ga Tingwang nangniu majang khaijiu kabam piansu, Rapiu Tingwang nazandu di son kiubo-e. Tuhoira Rapiu Tingwang, kadihpiriga nangniu aliu leng jeng gasu, nagu kaleng katam tambo thinlujiu nagu ken kam madi raleng jeng gasuniu chiujiu pikhai-e. Sichiujiu tuhoira, Rapiu Tingwang, chalui thiujiu, chalemniu, Rapiu nagu kendi se madu raleng jeng gasu tuhoira pawan wangtangjiu bamme. Tingwang nang chalungsa khailo. Tuhoi chalem lemjiu, chalui thiujiu tengkiubo tingga, haisiniu aliu chamai nagu kanggengbo miakjiu, nagu kendi leng jeng gasu tatien thiu bambo-e chiubose, chalem lemkhai ramai mathiu gu lungchun gadi Tingwang nangniu pumtan pikhai khelo. Haiga phuikhai ramaidung di bamme, ladjan thiukhai ramaidung di, majibo ladjan se thiu ngamra nkha khai khelo. Wangkhaijiu kabammai mathiuniudi phuilujiu, haise aram maidung leng kanggengbo-e chiu makjiu, Tingwang gu kendi leng jeng gasu, anah maidung, aka maidung se tatien thiu bambo-e chiubose, mai hina phuilujiu, nagu kendi se madu ngamra nkha khai khelo. Chiu tuhoi gu tendon, tadkiu kasubo gasuniu, mathak lam mathenboga, aliu ruangga Tingwang nangniu majanglu tatien thiu ncham khaira, aliu pum aliu puina, pating pawan, wa pakhiangnase, nakhuga pigu khaibo nai pamjiu, lungsa khai khelo chiujiu, aliutu pawan machang gukhai nkha khaijiu bambo, Nazareth mai Jesu Khrista jengga thonkiujiu kumjiu kheng kambo-e. Amen. Hello, PC Khalan. Judges maidung kangna tuhoi gu choreography gu criteria paliuniu judge thiurabo gu kasia dintao khai maksa jeng gasu dintao khailo chiu jeng gasu chaokhang khailambo-e. Danai gu competition di winajiu judges maidung kangna paliuniu parilu muijiu lukhai jeng gasu thonkiu-e. Zan thainai tuhoi first ga choreography competition girls aliu maidung kangna chiujiu tadkiu ne siu saiga choral competition haise SBS 17 chiujiu tuhoi list pi wangtang khaijiu bamme. Si maidung kangna karen khaine sibo loisai aliu spot painting haichiujiu pasumbo ga tadkiu ne. Spot painting haise aliu haibo stage gasu kamlak mine. Pabam katam lam haichiujiu Suicide Church lamniu kam miraleng chiujiu maningjiu bamme sibo wan-ga haichiujiu comperes maidung kangniu entertainment leng chiujiu list lu madui khaijiu bamme si maidung kangniu chiujiu kamkhai ne chiuse dintao khai-e. Suicide spot painting competition haise 30 minutes, pung phan lungga chiujiu loikhai raleng di aliu kam raleng hailam in charge maidung kang chiujiu arrange thiu bamme chiudi dintao khai-e. Haibo competition leng jeng gasu puipiumai mathiuna niu chunwijiu naliu nahmaidung kang gu paliugu talent maksai paliugu skills phuira leng wangkhaijiu bammai mathiutu welcome thiukhai-e chiubo di dintao khai-e. Tuhoi raiboga competition, choreography competition hai girls gu pala judges maidung kangna phuirabo criteria number 1 niu sai creativity and originality, moves, khatdi actions, khatdi relevant to the gospel themes haisese, Miss Salem Marenmai paniu chiujiu phuikhaine. Criteria number 1, i repeat thiukhai lane, creativity, originality, moves, action khatdi relevant to the gospel themes haise, Miss Salem paniu chiujiu phuikhaine. Paniaboga synchronization and coordination, expression khatdi stage presence haisese Miss Eunice niu paniu phuikhaine. Number 2 ga i dinkhai lane, synchronization and coordination, expression khatdi stage presence haise Miss Eunice niu phuikhaine. Pasumboga overall impact, overall impact haise Madam CH Mercy, aliugu former women secretary niu overall impact haise paliu khangsumniu chiujiu phuikhaine chiuse dintao khai-e. Tuhoira chiujiu chariu tadi comperes maidung kangniu serial wise kempad khaisai wanglujiu SBS maidung kangniu chiujiu, padon padon thiujiu lukhai sai wine. Thank you. Tuhoisai aliugu choreography competition haise tadkiu misune. Raiboga SBS Aling Baptist Church, naliuleng pawan pikhai-e. Sibo loigap dai sai paniaboga SBS Makuilongdi Baptist Church, Oklong area naliudi ready ga bamkhaira pawan thinsijiu thinbamra naliudi pisi khalanne. Tingwang sen aliu leng pi, subject. Thonkiu jiu-e, Aling Baptist Church ngaowi jiu-e naliu gu lem. Paniabo ganiu sai SBS Makhuiluangdi Baptist Church naliu wang pawan thin chajut khai mira sikhai-e. Sibo sai loi gapdai sai SBS Liangchi Baptist Church naliudi khonjiu bamra ready ga bamra naliutudi sikhailan-e. Jiu-e, kamsi jiu-e, Makhuilong Baptist Church. Tuhoiniu sai SBS Liangchi Baptist Church naliu leng pawan pikhai-e. Haibo nagu npui katikhai atu, lenkhai bi aleng karingbo nang ladkeng. Majibo nagu npui katikhai atu, lenkhai bi aleng. Maisuang ha-e nangniu atu lungsabo, din ngam lakge nangniu atu kungdiangbo. Maisuang ha-e nangniu atu lungsabo, din ngam lakge nangniu atu kungdiangbo. Hiuna mikrak pajiu natu thonne, nagu kawi ngamkam pumtandungtu, juringbo pao lungsa sibo rawang. Hiuna mikrak pajiu natu thonne, nagu kawi ngamkam pumtandungtu, juringbo pao lungsa sibo rawang. Tinggen di tadrabo npui di, lenkhaide kadimai aliuleng. Malummaidungniu nangtu thonne, malummaidungniu nangtu thonne. Igao kiurabo gasu, Iniu sairabo gasu, pumtan pikhai-e, atu rankhai bi. Tamiubo ringtingtu, nchungbo alungchuntu, benbo pikhai-e, chunwibo niu phui. Maisuang ha-e nangniu atu lungsabo, din ngam lakge nangniu atu kungdiangbo. Maisuang ha-e nangniu atu lungsabo, din ngam lakge nangniu atu kungdiangbo. Hiuna mikrak pajiu natu thonne, nagu kawi ngamkam pumtandungtu, juringbo pao lungsa sibo rawang. Hiuna mikrak pajiu natu thonne, nagu kawi ngamkam pumtandungtu, juringbo pao lungsa sibo rawang. Tinggen di tadrabo npui di, lenkhaide kadimai aliuleng. Malummaidungniu nangtu thonne, malummaidungniu nangtu thonne. Chabonmai aliudi kemsukhe, jibambo nangdi su misulo. Chari ngamrabo leng, Tingwang kendi leng aliu tensukhe. Hiuna mikrak pajiu natu thonne, nagu kawi ngamkam pumtandungtu, juringbo pao lungsa sibo rawang. Hiuna mikrak pajiu natu thonne, nagu kawi ngamkam pumtandungtu, juringbo pao lungsa sibo rawang. Tinggen Thank you e, thank you e, ngaowijiu-e, aram Liangchimai Baptist Church naliu gu lem hai. Tuhoiniu sai SBS United Baptist Church Tamenglong area naliu leng pawan pikhai-e. Haibo loi gap dai-e sai, Chiang Baptist Church Sunday Bible Student naliu leng, naliu di ready ga bam khaira, naliu di maningtao khailan ne. Dejiu wilo Tingwang gu lungsa hai, pagu lungsiat haidi ngamlu lakge, pagu pumtan niu kasaibo tu pi, ringsukhai ngambo piu-e, namaitu kumdiangbo Rawang. Jesu niu atu lungsa, thonai pakendi tu, thiunai patu thuon malui, chawang hina gu chawang tu thuon-e. Agi pachun din kapamana wang, konim riga sawang chiugut, donmai leng jengniu paniu saikhai-e, saibo tu ngamlu aliu leng, chabam kadinra tinggen wanglan mide. Jesu niu atu lungsa, thonai pakendi tu, thiunai patu thuon malui, chawang hina gu chawang tu thuon. Jesu niu atu lungsa, thonai pakendi tu, thiunai patu thuon malui, chawang hina gu chawang tu thuon-e. Thank you e United Baptist Church. Tuhoiniu sai SBS Chiang Baptist Church naliu leng pawan pikhai-e. Tingwang niu chamaitu damkhai-e. Wahina gu papao pithiu khai-e. Thonbamne kugachang bo ngamkam bo Rapiu tu asiu si bamthenna thonjiu bamme. Dejiu sanwi lochang lun thiu lumai ngaotasi-e natu Tingwang bensiam ruangga nagu waksiniu Rapiu tu thonsukhe thainai deliu leng thoikhaira. bamniuga. Karingbo chang paron wangchiang namga. Lutaode karingbo, tingtheng halan makbo chang, wadaodi halan la Khrista bamga. Dejiu sanwi lo chiang lun thiu lumai ngaota si-e natu Tingwang bensim ruangga nagu wak siniu Rapiu tu thon sukhe thainai deliu leng thoikhaira. Tamiubo nuan siniu bangbamga Khrista gu lungsabo niu pi ngamkhai. Thainai de ranpadra khenrang thiukhai rabo mai hina wangjiu thoidam kheng lukhe. Dejiu sanwi lo chiang lun thiu lumai ngaota si-e natu Tingwang bensim ruangga nagu wak siniu Rapiu tu thon sukhe thainai deliu leng thoikhaira. Thainai deliu leng thoikhaira. Thank you, Chiang Baptist Church tuhoi sai. Kanambo thiujiu Nkau Ri Baptist Church naniu leng pawan pikhai-e. Sajiu bam liu di, si Hello, hello. Ngaowijiu-e, ngaowijiu-e. Ira phuikhai ni bamkhai-e. Naliura dechiulo? Phuikhai ni bamkha ma? Ngaowi ma ngaosaklo? Mazajiu-e, aliugu choreography competition haira tuhoiniu haigasuniu mathak khai mine, siniu. Ngaowi ma ngaosaklo? Ngaowi ma ngaosaklo? I alung kaniubo khat bam ganiu chap khanglanbo-e, chamai sangsum, sangsum 3000 wangkhai bam maga, aram malek mai, aram malek mai gu ladbam, aram malek mainiu, aliuniu thinjiu kabambo ladkeng haisi naliutu katikhaine jiu chap khangbo-e. Ngaowi ma ngaosa-e ha? Ngaowi ma ngaosaklo? Chiusai i aram lad khat katikhaine. Iniu choi ma choi maklo, chiusai niu choi-e chiujiu kakhailo sia. Choi ma choi maklo? Choi ma choi maklo? Haise aram ladle, aram mainiu international thiujiu thinkem-e. Chiusai, tuhoi sai aliugu choreography competition thiujiu, Aling Baptist Church, Makuiluangdi Baptist Church, Liangchi Baptist Church, United Baptist Church, Chiang Baptist Church, Nkaori Baptist Church chiujiu, paliu participant thiukhai mai, chalin kawibo linkhai mai mathiu leng aliu jibin kha, bin, aliu bin khiu matanjiu khiu khalan khe. Choi ma choi maklo? Choi ma choi maklo? Thank you de naliu tinthiu tu. Hello, hello. Hello. Wijiu wijiu. Miss na dinkhai mibo kum. Choi me choi ma ha? Si masanjiu mak khaida. Choi me choi maklo? Choi chang mi thade. Chiusaira aluhai tuhoi choral competition se haomira kamkhe. Choral competition lengse, judges dung, judges thiukhai ramai saira music committee dungna judges thiukhaine. Choral competition haise part nia thiujiu khai bamme. First half, hai, first half thiuloi mi sai break and refreshment haise tadkiune. Haise loi mi sai second half haise tadkiu lanne. First half gu sequence haise pakum khai raine. Haiga naliuniu kingmui kengkhai lujiu naliugu sequence haise di kaden khaira chiujiu pisi khai-e. First ga sai choral competition, Ariang dungna lukhaine, paniaboga Liangchi, pasumboga LNBAM CCN, pamdaiboga Makuiluangdi, fifth ga sai LNBAM SCC, six ga sai Oklong, seven Salom, eight ga sai Taphao Liangmai, nine ga sai Thalon, haise first half gu thiujiu tadkiune. Repeat kamkhai lane, first ga sai Ariang niu kaden khailo, second niu sai Liangchi, third niu sai LNBAM CCN, fourth Makuiluangdi, fifth LNBAM SCC, six Oklong, seven Salom, eight Taphao Liangmai, nine Thalon, haise first half gu sequence leng gasu chiujiu kaden khailo chiujiu pisi khai-e. Hai loimi sai break and refreshment haise bamsune. Si loimi sai second half gu sequence haise first thiukhai ramaina UBC tuna kaden khaira chiujiu pisi khai-e. Second sai Kaohang, third Machenglong, fourth Galilong, fifth Chiang, sixth Malik, seven Taningjam, eight Piulong, haidungse kaden khaira pisi khai-e. Tuhoi judges dungnadi paliu bam lukhaira, music committee dungse judge bamga lukhaira chiujiu pisi khai-e. Haise choral competition hao makhaga kakheng thiukhai ramaina Namkhelubo Newmai, Pastor, Makuilong Baptist Church niu kheng thiukhaira sikhai-e. Oh, sorry, sorry. Haise. Slight change bam nibide, haise, choral ga hai Abel Newmai, Pastor, Chiang Baptist Church niu lukhaira sikhai-e. Khengthiu lui dasai competition hao makhaga steward maidungtu request thiukhai-e, pamaga table ku kachangbo, wi kachangbo phiulu tuna wang khaikhai raleng, chiujiu kaden khai raleng steward maitu dinkhai-e. Tuhoi competition hao makhaga, choral competition hao makhaga table ku kabibo, wi bibo haisi pamaga wang kaden khai raleng steward maidungtu dinkhai-e, thonkiu-e. Aliu carol competition sura leng iniu mathiu sung thiujiu khon padjiu kakheng thiukhaine, khengkhe. Thoidam hina paopiu, aliu piu Tingwang. Nagu lungsa, nagu thoidam hai tadijiu thonkiu-e. Aliu chamai nahdungtu nalun kumjiu damkhaijiu, nangniu aliugu ningting leng, aliugu pumtan leng nangniu pikhaijiu, natu thonjiu naken kam madijiu lungra leng, aliutu sinkhai kabibo nai nsamjiu thaine. Aliu Liangmai nahdung, haiga wang aruang lajiu, natu thonjiu, natu kahumjiu kabambo wan-ga, tukhoi, nangniu aliu leng pikhai kabibo gu ningting kamsi thinpiu lajiu, aliu natu kathonbo lui haise, phumling, wajiu khana, natu thon raleng, natu kahum raleng chiujiu, aliu lad gasu, aliu lui gasu nia, compose kamkhai lajiu tukhoi haise, aliu suangga present kam raleng kadenjiu bam mine, nang nang kha khai khe sulo. Apiu Tingwang, aliu nahmaidung haise, chahiu wajiukha, nitkak wajiukha, tingmikpui wajiukha, haibo tingmik tu agunjiu, kadienjiu wang kamibo nai nsam thaineng, patingmik khatdi pawan wangtangbo tingga, nangniu paliutu nkha khaijiu, aliu suang gasu sapbo tingga, paliu khuga kahubo lungchun haise bamjiu, Tingwang niu atu nsam sam khaijiu bamme, Tingwang niu atu majang khaijiu bamme chiubo kapingbo hai thiu mi makjiu mathiu suangga haise, lenmuinajiu lenkhai la raleng, thiumuijiu thiu la raleng hai tadi nang nang kha khai khe sulo. Khatdi haikumbo hai pawan wutjiu, aliu chalui ladkeng bi tadi, chalui sao bi tadi, chalui rihi bi tadi, kadien khai kabam manai nsam, haibo gu luikhon pakhiangna hai tadi, nangniu inspire thiukhaijiu, haibo luikhondung haise, haibo luidung haise, naken kadibo leng, nazan kadibo leng aliuniu tienpad tang ripad tang ngam raleng, nang nang kha khai khe sulo. Aronna makge, wangkhaijiu kabammai mathiu ta hai tadi, nangniu npao san khai leng khe sulo. Aliu haikumbo pawan lutaojiu kabamga, Tingwang ladkeng niu, Tingwang ladlui niu kadinbo haise dekam kulo chiubo, aliu hai tadi makum mengtang da raleng, mai mathiutu nangniu tatien thiukhai khe sulo. Aliu chamai khat thiujiu, aliu emotional, aliu lungchun, aliu makum, aliu lukhai gasuniu, nazan kam mata karabo, naken kam masa karabo hai tadi keng kabamme chiudi, aliu mathiu gu makum haise nangniu kam maji khaijiu, tien thiu kabam haise, Tingwang maken leng-e chiubo aliu sipadjiu, aliuniu tienbo kam mangam kam pakhiangna haise, Tingwang chunning ga, Tingwang zan kam madi la raleng, tatien thiu rabo-e chiubo sipad lujiu, aliuniu tadi, tao la raleng, khatdi king la raleng hai tadi, nangniu mai mathiu tu nkha khai khe sulo jiu tukhoi, aliu carol competition house ra makga, nangniu aliutu majang khai raleng, nangniu aliutu nkha khai raleng, aliu pum aliu hiuna, aliu gu pating pawan, aliu ngamkam pakhiangna hai nangniu nkha khai khe raleng, haibo hina hai Jesu Khrista jeng gasu khumjiu khengbo-e. Amen. Hello. Okay, judge dungna wang dungkhai mi sai, paliu gu criteria, judge thiura gu criteria saidi dinkhai khilo. Chiulujiu slight change haise bamme hai program schedule takum rabo hi, schedule takum rabo se kenkhai lanne. First ga Ariang, second ga LNBA MSCC, third ga LNBA MCCN, fourth Makuiluang, fifth Liangchi, sixth Oklong, seven Salom, eight Taphao Liangmai, nine Thalon haise tadkum sune. Hai first Ariang maidungna, stage lokhai mi-e sai, second ga LNBAM SCC dungna kaden khaira chiujiu pisi khai-e. Hello, check. Kangso, kangso, kangso. Ami khangbambo wan-ga, oral competition ga chiujiu judges dung kangmainiu phuikhai rabo pakengdung. Si point mangiu bamme. Artistic performance, musicality, khatdi melody haise chiujiu Liangsiliuniu phuikhaine. Overall artistic impression haise chiujiu Sir Siron niu phuikhaine. Blending khatdi balance haise chiujiu Candy niu phuikhaine. Accuracy of pitch, as per of the notation haisi di chiujiu Wikasonbo niu phuikhaine. Intonation khatdi rhyme khatdi tempo haisi di chiujiu Sansui Daimai niu phuikhaine. Hello. Chalungsajiu choral competition ganjao kabammai, naliugu miking system haise wangpi arrangement kam wilulo siga timing ne dene khatdi aliu minus mark pi lakge no. Si si masan siak lulo. Chiusai suijiu wadi makge, haibo gu timing minute 5 wende chiubo gujiu naliu sugap sainiu warabo chiubo sai suijiu chalungsajiu wadi manang dulo. Suine chiune kahao raleng dinkhai-e no. Thank you e. Nking wijiu-e, thin wijiu-e. Tuhoi next ga hai LNBAM SCC. LNBAM SCC niu Sub Centre Church dungniu lukhai mi-e sai, next ga LNBAM CCN kaden khaira pisi khai-e. Centre Church dungtu. Nking wijiu-e, kam wijiu-e. Tuhoi, next ga sai, LNBAM, Centre Church, Namraining. LNBAM Centre Church, Namraining niu lukhai mi-e sai, next ga hai, Makuiluangdi, kaden khaira sikhai-e. Aliugu competition ga hai total churches involved thiukhai mai, present thiukhai mai hinase 17 church bamme, haibo kalui hinase kalui paliuna present thiukhai bambo hinase, churches dungna compose thiukhai luidung-e. Aliu ringting ga chunwi padao nisai, kasi kangao chakuang thiu padao nisai, lungwi singkiujiu aman padao nisai, Rapiu Khrista ga wanglo. Pumtan bamme, manaibo bamme, mathabo bamme, Rapiu Khrista ga. Tinggen tarabo Npui si Khrista ye, kawibo mili khonpao si Khrista ye, Npui karingbo majibo Khrista ye, Rapiu Khrista ga wanglo. Pumtan bamme, manaibo bamme, mathabo bamme, Rapiu Khrista ga. Nking wijiu-e, tuhoi next ga sai Makuiluangdi, Makuiluangdi niu stage lokhai mi-e sai, Liangsi tunadi kaden khaira pisi khai-e. Dinkhai lanne, nthainai, choral gu karen ga jaokhaira, nam 14 thiujiu bamme, nam 14 thiujiu bamme. 17, sorry, 17 thiujiu bamme. Aliu kalu dinwibo kumjiu, session nia chiujiu tadkiune, raiboga 1 gasu 9 katang tadkiune, break khatdi refreshment loi dasai, second session haise 10 gasu 17 katang tadkiune. Tuhoi nam khat khatniu thiukhai bambo, paliu luidung hai, param param maigu compose lui-e chiubo hai dinkhai lanne, thonkiu-e. Phuilo pabam machang chamiu mirem ra chiu bamde, saoniu tadjiu tenralo, Rapiu gu luzam gasi, luzam sira di bamme, tenra leng chamai kamme, mazajiu kenpad sukhe, Rapiu luge raleng. Tasukhe, Rapiu gu luzam gasi. Nkhoina si thinlujiu, chaluge ra tasukhe, chawan nai ni kiu mine, kabenbo hami sune, tuhoi pawan ton makga, Rapiu ten thiu sukhe. Kahiambo siniu tingthung kumtanjiu wangbamniu di, chariubo daodi tenlo, Rapiu gu luzam gasi, Arapiu kiulan gasai maranjiu tenlu maidung, tingtheng jeng karingbo gu pirun si daosune. Tasukhe, Rapiu gu luzam gasi. Nkhoina si thinlujiu, chaluge ra tasukhe, chawan nai ni kiu mine, kabenbo hami sune, tuhoi pawan ton makga, Rapiu ten thiu sukhe. Thonkiu-e. Next gasai, Liangsi maidungniu lukhai sune. Liangsi maidung lukhai mi sai, Oklong maidungniu chiujiu kaden khaira pisikhai lane. Liangchimai paliu ready thiubam wan-ga pawan pakak khatna lukhaine. Pisi khalanbo khat. Aliu refreshment maksai recreation ga naliutu program naliu leng pikhaine chiubambo si naliu zan piwang mimai mathiu si naliu gu sound track maksai music haise sound in charge mai khuga submit thiukhai mira, tuhoi pikhai mira naliutu si khalanne. Naliu gu track piwangbo wan-ga naliu zan maksai naliu gu church zan di rao pikhaijiu, raolujiu pikhai tarun ra naliutu si khalanne. Tuhoi kaden bambo kaga, kajengga pakhai makra, kajengga padlujiu, program tu disturb thiukhaibo se thiu makra chiujiu staff maidung tu phuisin khaira chiujiu remind thiukhai lanne, thonkiu-e. Kamwijiu-e, kamwijiu-e. Tuhoi aram Liangchi maina perform thiukhai loi misai, Oklong maidungna kaden khaira pisikhai-e. Haibo next ga hai Oklong maidungna stage se lokhaine. Oklong maidungna stage lokhai mi-e sai, Salom maidungna kaden khailanra pisikhai-e. Kamthiu nakhuga remind thiukhai lanne, haichiubora aliutu competition tadkum bambo wan-ga individual gu live pimi makra pisikhai lanne, aliu hai YouTube ga live broadcast thiu bamme, haibose khang mathiuna phuisam khaira, kaki kakibo gu live update thiumi makra, personal gu live update thiumi makra chiujiu pisikhai lanne, thonkiu-e. Chawan ringting Rapiu Khrista benga bam. Naliu ringting hai Rapiu tengthiura pilo. Naringting wiga malumjiu lungsai, Khrista naleng thoidam pine. Wanglulo, thainai tingmik wiga, chabonmai naliu lunlung wiga, nang thainai Khrista tu lukhailo, tingteng ringbo si luraleng. Namaidungtu Khrista niu masen diang-e. Pakhuwangmaitu paniu thoidam khai bi-e. Namai lungkumjiu maning bammaira, tinggen di si paliu leng-e. Wanglulo, thainai tingmik wiga, chabonmai naliu lunlung wiga, nang thainai Khrista tu lukhailo, tingteng ringbo si luraleng. Rapiu dinbam naliu chabonmai khuga, Khrista ga chakeng thiujiu wijiu lungbamlo. Rapiu Khrista la rengmai jaimai leng, Khrista wangsai taton pine. Wanglulo, thainai tingmik wiga, chabonmai naliu lunlung wiga, nang thainai Khrista tu lukhailo, tingteng ringbo si luraleng. Thonkiu-e, Oklong maidungtu. Next gasai, Salom maidungna stage lokhai sune. Salom maidungna lokhai mi-e sai, Tapao Liangmaidung nadi kaden khailanra pisi khailanne. Haibo Tapao mai loi mi-e sai, last ga hai, first session gu last ga hai, Thaluan maidung nadi chiujiu kaden khaira pisi khai-e. Tuhoi, Salom maidungna stage haise lukhai sune. Thonkiu-e, Salon maidungtu, tuhoi next ga sai Taphao Liangmai, Taphao Liangmai niu stage lukhaira pisikhai-e. Taphao Liangmai niu stage lukhai mi-e sai, kanamboga, first session gu kanamboga, Thalon maidungniu chiujiu kaden khaira pisikhai-e. Tingwang suang kenbijiu chamaitu dam, kadiram ga papao thiura, kengka para paniu thoikhai, kadiram ga lungphui mira, namai hai Tingwang gu kalen-e, pamaniu liutang ngam lu lakge, chabonmai hai chara pen kum, namai akhu wanglo, Jesu khu-e. Mazadung sangsang niu Rapiu tu thon, paliu khon tingsingbo khon kum, Rapiu niu paliu lui chiuma, namai aliu lui tu king-e, namai hai Tingwang gu kalen-e, pamaniu liutang ngam lu lakge, chabonmai hai chara pen kum, namai akhu wanglo, Jesu khu-e. Namai niu kapbo khon Rapiu niu chiu, tinggen kadi namai gu-e, namai kumjiu lungli maksai, tinggen ram ga ngun ngam lakge, namai hai Tingwang gu kalen-e, pamaniu liutang ngam lu lakge, chabonmai hai chara pen kum, namai akhu wanglo, Jesu khu-e. Amen. Thonkiu-e, Taphao Liangmaidungtu, tuhoi Next gasai Thalon maidungna stage lukhailo, hai Thalon maidung lukhai mi-e sai, ES nadi pawan lukhaine, ES tudi kaden khaira pisi khai-e. Haise loi mi-e sai, program pakhiangna loi mi-e sai first half ra loi mira-e, haibo jeng gasu, nahmaidung kijengga bammaidung hina nadi chiujiu pawan palungga wakhai lanra chiujiu pisi khai lanne. Pisi khalanbo khat, aliugu recreation wan wang mi-e sai pung 1 kiuga mida-e sai arammai, aram malek mai, aliugu sir Palungwi paniu live painting haise tadkiu sune, siniu public mai mathiu tudi pisi khai-e, pung 1 kiu mida-e sai, aliugu live painting, sir Palungwi aram malek lamsuniu, padi pawan lukhaine, siniu mai hinang tudi, ramgunjiu bamra naliu tudi sikhai-e. Sirnang makjiu kamalam student mai, namai thiujiu kabammai palung lam mut kamkhai mira sikhai-e, aliugu tea break ga naliuleng, aliu pakhai tam tamjiu maksai, aliu naliuleng table wise thiujiu khai bamme, nam nam thiujiu tadleng siniu, naliu namai mathiu di hailam ngut kamkhai mira, tuhoi naliu di kukhai lanjiu bamme, student staff thiujiu kabammai, ojamai naliu namaitu kuwun lujiu palung lam, aliuniu taliu khai bambo pawan ga maksai table ga wangjiu, tiutao kam saktao kam khaira naliu namaitu nkhi khaira naliu tudi pisi khai lanne. Thank you e. Damkhai-e palad ganiu chahiu naimi, chagan tasing tatu tadui tingna karing hina. Chiudi aliu chamaina tu palun kumjiu paben siamniu, damkhai ringbo pasiu mutkhai wanglo Rapiu tu thon suke. Tasi, tasi, bo ben siam, tasi siam, maisuang hai-e nang ngamkam, zuri, bo pi khai, tingtheng aliu lung aruang ra. Tingtheng patu tuanlo. Thonkiu-e, ram Thulonmaitu. Chiujiu khamthiuna first session gu competition haise loikhai mira-e, chiulujiu hai loikhai mi-e sai ES na pawan lukhai sune. Chiujiu khamthiuna appreciation thiujiu benkhiu matanjiu khamthiuna le benkhiu khailan khe. Aliugu chakhuang thiujiu bambo ES na pawan lukhaira isikhai-e. Tuhoi, iniu chapkhang khai bam haise, aram Makuiluangdi mai niu Sunday school ga thiujiu bamraleng chalui masing khaibo. Pagu title sina, Mari wanglo, Mari wanglo, sichiubo lui, Sunday school ga thiujiu bamra, aram Makuiluangdi maronna Sunday school ga thiubo ronna makjiu, aliu Liangmai pabam hinaga sasaodi, haichiujiu thiujiu bamraleng haibo lui hai release thiukhailo, Tingwang khuga kagu khailo, sichiujiu dinkhaibo jeng gasu i chapkhang khaibo-e. Aliu chamai natu Tingwang niu patu thonbo lui thiuraleng aliutu damkhaibo-e. Haichiujiu Bible ga haiga chiu raokhai bamme, Kolosi mai padum 3 gu palariang 16 ga, Khrista gu ladkeng siniu naliu lungga juijiu bamlo. Ningting pakhiangnaniu khatniu khattu katinkhaijiu rukhailo. Sichiujiu tathoi luiniu, luisangniu, hiupuina luiniu, naniu lungchun gasu Tingwang tu thonjiu thiulo chiubo-e. Haise ladlang tabo Paul niu Kolosi mai phumlingga raokhaibo gu lad bamme. Hiupuina luiniu, luichangniu, tathoi luiniu, Tingwang tu chakhuang thiujiu chunwijiu thiulo chiubo-e. Chalui thiubo hai raiboga aleng thiukhai rabo-e chiubo-e. Ladlang tabo Paul niu dinbo hai aleng thiukhai rabo-e. Tingwang hai dejiu kha wibolo, Tingwang hai dejiu kha dibolo, Tingwang hai dejiu kha maisuang habolo chiubo makum khailujiu aleng thiurabo-e chiubo-e chalui hai. Paniaboga aniuniu chalui thiubam hai saoleng thiubolo chiusai, nang kamaidung kangleng. Haichiujiu Tingwang gu thoidam nang lutaojiu thiubo kumjiu, nang kamaidung kangdi Tingwang gu thoidam lutaojiu bamraleng, nang kamaidung kangleng thiubo-e chiubo-e. Pasum gasuniu nangniu chalui thiubam hai ndelenglo, Tingwang gu kendi leng, to glorify God. Tingwang gu kendi leng chalui thiubambo-e chiubo haise mathiuna mangai mara-e. Chiujiu thainai aram Makuiluangdi mainiu chalui nking wibo, paramba wibo, liu namaidung kang thiujiu bamra, abam machang nanga thiujiu bamraleng, Mari wanglo chiubo lui. Haichiujiu thainai thiusujiu thiujiu bam misune, Tingwang khuga haibo lui hai chiujiu kagu khaijiu Tingwang gu kendi leng thiujiu bambo lui thiuraleng chiujiu akhulamsu dundaona kakheng thiukhaine, mathiuna rimkhai khe kakheng thiukhe. Tinggen lam bambo aliu piu Tingwang, nangtu dijiu thonkiu-e. Aliu chamai natu Rapiu nang lun kumjiu damkhai lujiu, nangtu thonjiu chalui thiuraleng, aliutu di Rapiu nangniu damkhaibo leng jeng gasu nangtu dijiu thonkiu-e. Thainai Rapiu aliuniu kungjiu bambo, nangniu kungjiu bambo, aram Makuiluangdi mai Sunday Bible School niu chalui kawibo, Mari wanglo chiubo lui masing khaijiu, Rapiu natu thon raleng kadin khai bamme. Haibo lui hai Rapiu, nang khuga piu khai-e. Haibo lui hai, Papiu Tingwang, Panahpiu Tingwang khatdi Masanbo Hiupuina Tingwang zan gasu katgut khai-e. Haibo lui thiusujiu, nkingtaomai hina, thiumai hina, Rapiu nakenna ngamkamdi sanjiu bamraleng Rapiu nangniu thoikhailo. Haibo lui gasu Rapiu hiuna kengjiu khumngam winiu thiulu raleng Rapiu nangniu thoikhailo. Haikumbo lui thiu raleng jengsu, Rapiu masing khaibo, palad keng, Chiu maksai pagu tune khaijiu kamkhaijiu bammai mathiu natu di Rapiu nangniu thoikhai bilo. Haibo lui hai Rapiu thainai nang khuga pigu khaibo kumjiu, thainai gasu su thiusujiu, piu naken nangam kamdi sanbo, hiuna kengjiu khungam magu lui thiujiu, mathiu nangniu thiunibo lui thiujiu bamraleng nangniu thoikhai kha khailo chiujiu, Rapiu Jesu Khrista zan gasu kahumjiu khengbo-e. Amen. Thonkiu de mathiu natu. Amkuilong dimai bam nangsai haibo lui thiukhai rama tuhoi. Ready thiu maksai thiukhai sui. Chiu maksai paliu ready thiu maksai ra chiujiu, alam pawan salu lamilo. Hello. The 4th Children Festival 2025, LNBA AIM. Competition day, day 2 thiujiu aliu tuhoi choral gu paphan thiujiu tadkiu mine. Chalui thiukhai mai mathiu tadi thonkiu-e, judges maidung tadi thonkiu-e. Aliu niu tien bambo haise aliu ngamra leng ronna, competition leng ronna makge chiudadi, Tingwang tu thonbo lui thiujiu, aliu niu tinggen ki wangbo nai, aliu piu Tingwang tu thonjiu, haichiujiu thiurabo-e chiubo gu tinggen dun madambo thiujiu haibo competition hai tadi tadkiu khai bambo-e. Siniu aliu competition ne chiujiu ngamra leng ronna matan mi makjiu, chalui ramba tadi king cham khe, live gasu phuijiu bammaidung, khatdi haibo hall lungga wikhaijiu bammaidung, aliu haise chalui ramba di king khai khe, khatdi aliu Tingwang tu thon cham khe chiujiu dinkhai-e. Tuhoi palang khat thiujiu loi mine, aliu haise tea break bamlujiu, wanglujiu paphan haise choral gu competition haise tadkiu lanne. Sai aliu chamai kengbo don jeng gasu tea break haise aliu nam nam thiujiu, khangsia khangsia tadpad railujiu aliu chadi sang chamra kam khe aliu chamai kengbo don jeng gasu. Siniu aliu tao bammaidung tadi boring thiu mi makra leng jeng gasu aliu ruangga chalui thiu kasimai, chalen len kasimai keng bamme siniu, khangsia maidung chasak raleng tadpad raijiu bam tadi aliu haise chalui di phui thiujiu phui ncham khe, chalui thiu maidung tadi phui khe, chalen len maidung tadi phui ncham khe, raibo ga sai Withinrailiu Rianglong. Pa haise, Withinrailiu haise takum chania, 7 years ronna khai-e, khatdi pa haise chalui thiu kasibo pui khat thiujiu, pagu YouTube channel hai tadi Hello. Sai, raiboga aliu Withinrailiu khulamsu chalui kawibo kinglune, pa haise Rianglong mai-e, takum chania ronna khai-e, chalui thiu kasibo pui khat thiujiu, pagu YouTube channel hai tadi Withinrailiu Daimai chiujiu lekhai bamme, aliu patu tadi support di thiukhai khe chiubo mathiu khuga dintao khai-e. Raiboga sai Withinrailiu niu lukhailo, khatdi pa loigap dasai aram Nanti rammai leng pawan pikhai-e. Sibo loigap dasai Malekmai tadi pawan lukhai raleng mathiutu pikhai-e. Khatdi tuhoi haise tea break leng jeng gasu, comperes dung khulamsu, tadrai tadna raleng, nam nam thiujiu lepad khaine, aliu chamai kengbo don jeng gasu, mathiu hai padlu tadi, akhi maidung, akhi taliu maidung khuga tadi kam wangtang kalakbo kasia bam don jeng gasu, mathiu maning maokhai mak raleng tadi pisikhaibo-e. Thank you-e. Pisi khalan makha aliu gu tea break haise chamai kengbo jengniu, sakchang makbo, thiuchang makbo di keng bam maleng jengniu aliu. Aliu group wise jiu khai padne, raiboga sai Chiang, Yu. Chiang, UBC. Aliugu microphone battery ha mine. Raibo ga sai Chiang UBC Namdiluang. Chiang niu sai match 1 aham lam lanai aliu katiu khai mibo lam. Match 1 lam tiu khailo. UBC niu sai aliugu photo booth ga. UBC niu sai aliugu photo booth ga. Chiang niu sai match 1 ahang lam, danai aliu tatiu khai mibo lam, match 1 lam kiu khailo. UBC niu sai aliugu photo booth, aliugu hall sai lam, UBC niu sai pad khailo. Namdiluang niu sai aliugu church kamaga, first aid gu hall kamaga, Namdiluang mai naliu pad khailo. Aliu palang sum thiujiu, nam sum thiujiu langkhai ne siniu raiboga Chiang match 1 lam, UBC match 2 photo booth ga, Namdiluang aliugu first aid ga chiujiu tad khailo. Hello, hello, hello. Number 4, vocal number 4. Hello, hello, hello. Kaohang, Macheng Kaohang ga, table 1 ga Wangkhailo Kaohang, table 1, Machengluang Niusai, table 2, Kaliluang Niusai, table 3, chiujiu pakhaira kukhai lane. Kaohang Niusai, table 1, Machengluang, table 2, Kaliluang, table 3. Apui, nama nang mabamlo. Nang maningbo ga i lungne. Nang hasai i ringbam lakge. Taningjam, Taningjam di table 1 ga pakhaira sikhai-e. Taningjam table 1, Puiluang table 2, Maleng table 3. Thank you. Thank you e, aliu na thiujiu bambo, aliu saikhri thiujiu bambo, Withinrailiu, Ranglong Baptist Church, naliudi thank you e, nalui kawibo-niu aliu mathiutu kamara khaijiu. Tuhoi sai, aliu refreshment haise maruang mibo majengniu aliu nam nia nia kupadne, raiboga Taningjam, mat 1 lam tadkhailo, table 1 lam, paniaboga sai Piuluang, Piuluang niu sai table number 2, Malek Baptist Church niu hai table number 3 thiujiu tadkhailanlo, Taningjam table number 1, Piuluang table number 2, Malek table number 3. Chiulusai, Tharon table number 1. Tharon sidi naliu sidi refreshment lan hoi padkhailo. Tharon siniu sai table number 1, Konphung niu sai table number 2, Liangchi niu sai table number 3. Tharon khatdi Taningjam table number 1, Piuluang khatdi Kunphung, table number 2, Malek khatdi Liangchi, table number 3 chiujiu tadkhailo. Tuhoi sai Nankiram mai naliuleng stage pikhaide. Sikhailanbo khat, table number 1 siniu ahang lam, danai aliu tadtiubo wan lam. Match number 1, table number 1 haisiniu aliugu church hang lam. Match number 1, table number 2 siniu sai aliugu hall saiga photo booth ga table number 2 khaine. Table number 3 niu sai first aid masuangga, aliugu church masuangga, table number 3 thiujiu khai bamme. Hello. Steward maidung chalungsajiu naliu chariu bam tadi, church lunglam, with the spot painting gu arrangement kam makasabo bam maidung leng gasu, with the arrange kamkhai raleng lukhai-e. Steward maidung. Liangmai na thoidam dao. Steward maidung church lungga wutjiu, chamai makai sum leng spot painting leng jeng gasu, wutjiu arrangement kamkhai raleng naliutu maningtao khai-e. Thank you. Saken hina wi machang. Lungchun singlamsu chaplu kemsulo kawi phikem. Namik rakpad lungsulo Liangmai nang jat nang dile. Insungjiu bamra wan ma. Marakjiu tienrabo wan. Insungjiu ji bamra ma. Maranjiu lungrabo wan. Hello, hello. PC khalan bokhan. Kioi sakloi mine sai naliugu refreshment loi mine sai. Naliu hall lam naliutu wut khalan ra ku khalan ni bamme. Tuhoi niu sai. Pating pawan. Oklong niu sai table number 1. Benna niu sai table number 1. Oklong khatdi Benna table number 1 lam tatkhailo. Liangtapao khatdi Ariang table number 2 lam tatkhailo. Intheng khatdi Piluang hai table number 3 lam tatkhailo. Benna. Rapiu ga mangiu khailo masuang zon sukhe. Oklong khatdi Benna ale. Oklong khatdi Benna nanai hai table number 1 lam tatkhailo. Ariang khatdi Liangtapao haise table number 2 lam tatkhailo. Intheng khatdi Piluang haise table number 3 lam tatkhailo. Tenkhe chuncham ben guaklu. Thank you e, aram Nankiram mai naliu lim ngao kawibo niu aliu mathiu lungchun kam marak khaijiu tuhoi sai aram Malek mai naliu leng pon pikhaide. Padon ga sai Makuiluangdi, Makuiluangdi maidi chiujiu kadenjiu bamraleng pisikhai-e. Chiusai, Makuiluangdi, Makuiluangdi khatdi Machenglong, Makuiluangdi khatdi Machenglong niu table 1 ga padkhailo. TBC khatdi Ndai, TBC khatdi Ndai niu table 2 ga padkhailo. Table 3 ganiu sai Lower Dukhiram khatdi Sometimes I lay under the moon, I thank God I'm breathing. And I pray, don't take me soon, 'cause I am here for a reason. Sometimes in my tears I drown, but I never let it get me down. So when negativity surrounds, I know someday it'll all turn around, because all my life I've been waiting for, I've been praying for the people to say that we don't wanna fight no more. There'll be no more war, and our children will play. One day, one day, one day. One day, one day. Tuhoi Makuiluangdi khatdi Machenglong table number 1 tadkhailo. Town Baptist Church khatdi Ndai niu table number 2 lam tadkhai lanlo. Lower Dukhiram khatdi Kabonram niu table number 3 lam tadkhailo. Keep on moving though the waters stay raging. In this maze, you can lose your way, your way. It might drive you crazy, but don't let it faze you, no way. Khuga request thiukhailane, chiubora naliu chasabo bambo bamga leader thiukhai makra, kam tania khai makra, church campus haise, kam tania khai makra, naliu gu cup nai cover rongse dustbin maintain thiura chiujiu sikhai-e. Chasa tang lu, wasun ta tang mai bam sai, hall lungga wakhalanra chiujiu, kamthiu khuga request thiukhai-e. One day this all will change, treat people the same. Stop with the violence, down with the hate. One day we'll all be free and proud to be under the same sun, singing songs of freedom like. All my life I've been waiting for, I've been praying for the people to say that we don't wanna fight no more. There'll be no more wars, and our children will play. One day, one day, one day. One day, one day, one day. Naliu gu refreshment loi mine sai haibo hall lum lang naliutu wa khalan ra ku khalan jiu bamme. Tuhoi sai Upper Nkao, Upper Takao khatdi Bamrekluang niu table number 1 lam tadkhailo. Nkao Nri khatdi Bamrekluang naliu table number 1 lam tadkhailo. Chakha khatdi Kuiluang hai table number 2 tadkhailo. Nankiram khatdi Shalom Fellowship niu table number 3 lam tadkhailo. Naliu table number confuse kamme sai, table number 1 haisiniu aliugu main gate lamniu tadkhang-e sai, green phainiu cover kamkhai bamsi table number 1 tarabo-e. Table number 2 niu sai aliugu photo booth, aliugu photo booth ga table number 2 tane. Table number 3 niu sai aliugu first aid, aliugu first aid hall maga aliu table number 3 tane. Let's go. One, two, hey. Pisi khailane, pisi khailane, chiubora aliugu citation haisidi church 20 daolu mak bamkhai-e. Haise church maga first aid gu hall ga citation haise lokhaira chiujiu pisi khailane. Hello, pisi khalanbo khat. JBC khatdi Aling, table number 1. JBC khatdi Aling, table number 1 lam pankhailo. Table number 2 niu sai Sengguang khatdi Chawang Kining. Sengguang khatdi Chawang Kining niu table number 2 lam pankhailo. Table number 3 laniu sai Khualuang khatdi Kadi part 4. Table number 3, Khualuang khatdi Kadi part 4 naniu lam pankhailo. Table number 1 lasai JBC khatdi Aling. Table number 2 niu sai Sengguang khatdi Chawang Kining. Table number 3 niu sai Khualuang khatdi Kadi part 4. Chiujiu naliu gu table kukhai kadi kachap lam tadjiu naliu gu refreshment thiura naliu di sikhai lanne. My praise is a weapon. It's more than a sound. More than a sound. Oh, my praise is the shout that brings Jericho down. Oh, as long as Naliu gu refreshment thiuloi mine sai naliu leng program khengkhaijiu kabambo, naliu leng stage pikhaijiu kabambo leng, naliu gu thiuloi saloi mine sai haibo hall lungna mut kalang khaira, naliu di pisi khalanne. Come on, let me see that dance. Put a dance on it tonight. If you're grateful, come on. Hey, hey. I praise 'cause you're sovereign. Praise 'cause you reign. Praise 'cause you rose and defeated. Tuhoi sai Tadon khatdi Phenlong. Tadon khatdi Phenlong nai table number 1 lam tadkhailo. Upper Dikiram khatdi Namraining, Tamai Central Church Namraining. Upper Dikiram khatdi Central Church Namraining haisi table number 2 lam tadkhailo. Niam khatdi Niam khatdi Lenglong naliu hai table number 3 lam tadkhailo. Table number 1 laniu sai Tadon khatdi Phenlong. Table number 2 laniu sai Upper Dikiram khatdi Central Church Namraining. Table number 2. Upper Dikiram khatdi Central Church Namraining. Table number 3 laniu sai Niam khatdi Lenglong. Niam khatdi Lenglong naliu table number 3 lam tadkhailo. Tapon Namsan, Tapon Namsan naliu hai table number 1 lam tadkhailo. Tapon Namsan naliu hai table number 1 lam tadkhailo. Hello. Sikhalanbo khat, chiutao ma, saktao ma, bamme sai, naliu tuhoi refreshment lebo wan-ga, naliu si chiutao kam, saktao kam khaira, naliutu pisi khalanne. Student mai, staff mai, maksai tamtambo, congregation thiujiu wangkhaijiu kabam mai, naliu chiutao mak, saktao mak-e sai, naliu tuhoi refreshment lebo wan-ga, chiutao kam, saktao kam khaira naliutu di sikhalanne. Tuhoi sai Makuiluangdi. Makuiluangdi mai naliu ready ga bamme sai stage wanglu khaira naliutu sikhai lanne. Makuiluangdi. Hello. Tuhoi church gu citation haise aliu gu first aid hall ga khaijiu bamme. Churches mai khoitao makhang mai bamme sai tuhoi thainai kanam thubo tingmik mi saisuijiu wang khoitao kam khaira naliudi pisikhai lanne. Church gu citation. Church gu citation haise first aid hall ga naliu leng kaden khaijiu bamme, siniu khoitao makmai bamme sai mathiu wang khoitao khaira naliutu sikhai lanne. Hello. Maningtao khai lanne. Tuhoi church gu citation khoira leng din bambo haise Fourth Children Festival wangtang khaibo don jeng gasu Children Ministry niu paliu chunwijiu churches mai hina leng chunwijiu citation haise kaden khaijiu bamme, siniu wangkhaijiu bammai churches dung wangjiu khoikhai khelo. Fourth Children Festival wangtang kalubo gu chunwibo thiujiu Children Ministry niu citation haise kaden khaijiu bamme chiu-e. Siniu tuhoi wang khoikhai khe raleng ningtao khai-e. Thank you. Palungsiat si aleng bui-e. Iniu nuan tu kaokhaijiu patu ku, manuan jiu paniu tu ku kakhai, palungsiat si aleng bui-e. Aleng aleng, Rapiu lungsa si leng bui-e. Aleng o leng, palungsiat si aleng bui-e. Iniu nuan tu kaokhaijiu patu ku, manuan jiu paniu tu ku kakhai, palungsiat si aleng bui-e. Aleng aleng, aleng aleng, aleng aleng. Aleng aleng, Rapiu lungsa si leng bui-e. Aleng o leng, palungsiat si aleng bui-e. Rapiu nagu lungsa ra dejiu kadilo, tinggen maidi kadi maidi din ngamla, palungsiat si aleng bui-e. Aleng aleng, aleng aleng, aleng aleng, Rapiu lungsa si leng bui-e. Aleng o leng, palungsiat si aleng bui-e. Aleng aleng, Rapiu lungsa si leng bui-e. Aleng o leng. Chiu thonne. Thiusijiu-e, kingdi kingpen makge, nangra Liangmai gu gospel cowboy gu pasai karipiu-e, chiusai kaji rabo-e. Thiusijiu-e, thonkiu-e, tuhoi padon gasai Ariangmai, Ariangmaidungniu kadenjiu bamsai naliuniu chiujiu wang pawan lukhailo, Ariangmaidungniu lui dasai aliugu competition hai chiujiu tadkiu lan mine, Aliu competition hai ariangmainiu chiujiu pawan luloi dasai, competition hai tadkiu lan mine, sijeng gasu kamalam tad mariujiu bammai, cha sakloi misai naliudi pabam pabam wang lukhai lan mi raleng chiujiu pisikhai-e. Thonkiu-e. Pisi khalanbo khat, church ga puipiu thiujiu kawangmai maksai, local public mai mathiu di si khalan ne, naliu leng tuhoi refreshment haisi lekhai bamme, siniu puipiu thiujiu kabammai, saktao makhakmai refreshment puntao makhakmai bamme sai tuhoi kamalam padjiu naliu leng refreshment lekhai bamme, siniu naliu di tiu macham sak macham khaira naliu di pisi khalan ne. Padon ga aliu gu choral haise competition haise tadkiu lan mi sune, siniu raiboga UBC Tamenglong naliu di kaden bamra sikhai-e, paniabo ga sai Nkao Hang, pasum ga sai Machenluang, pamadaibo ga sai Galiluang, pamangiubo ga sai Chiang, pacharokbo ga sai Malek, Taningjam Piluang naliu di kaden bamra naliutu sikhalan ne. Thank you e. Karingbo nang ladkeng, majibo nagu npui, katikhai atu, lenkhai bi aleng. Karingbo nang ladkeng, majibo nagu npui, katikhai atu, lenkhai bi aleng. Maisuang ha-e nangniu atu lungsabo, din ngam lakge nangniu atu kungdiangbo. Maisuang ha-e nangniu atu lungsabo, din ngam lakge nangniu atu kungdiangbo. Hiuna mirak pajiu natu thuonne, nagu kawi ngamkam pumtandungtu, juringbo pao lungsa sibo rawang. Hiuna mirak pajiu natu thuonne, nagu kawi ngamkam pumtandungtu, juringbo pao lungsa sibo rawang. Tinggen di tadrabo npui di, lenkhaide kadimai aliu leng. Malummaidungniu nangtu thuonne, malummaidungniu nangtu thuonne. Igao kiurabo gasu, iniu sairabo gasu, pumtan pikhai-e, atu rankhai bi. Tamiubo ringtingtu, nchungbo alungchuntu, benbo pikhai-e, chunwibo niu phui. Maisuang ha-e nangniu atu lungsabo, din ngam lakge nangniu atu kungdiangbo. Maisuang ha-e nangniu atu lungsabo, din ngam lakge nangniu atu kungdiangbo. Hiuna mirak pajiu natu thuonne, nagu kawi ngamkam pumtandungtu, juringbo pao lungsa sibo rawang. Chabonmai aliudi kemsukhe, jibambo nangdi sumisulo. Chari ngamrabo leng Tingwang kendi leng aliu tensukhe. Hiuna mirak pajiu natu thuonne, nagu kawi ngamkam pumtandungtu, juringbo pao lungsa sibo Rawang. Hiuna mirak pajiu natu thuonne, nagu kawi ngamkam pumtandungtu, juringbo pao lungsa sibo Rawang. Tinggen di tadrabo npui di, lenkhaide kadihmai aliuleng. Malummaidungniu nangtu thuonne, malummaidungniu nangtu thuonne. Thank you e. Tuhoisai aliu choral competition haolan marabo-e sibo masuangga sound in-charge mai niu wangjiu mic adjust thiukhailo, sichiubo wan-ga aliu live painting haise Paolungwibo Malek Baptist Church khulan suniu aliu ngaolune padi wangpon lukhailo. Choral si raiboga UBC kadenbambo niak gasai Nkaonghang, sum gasai Machenglong, madai gasai Galilong, mangiu gasai Cheng, charuk gasai Malek, chania gasai Taningjam, tachat sai Piulong chiujiu tadkiu rabo-e, niudi kadenbamlo. It's so good, I almost can't believe it. Far beyond what hearts could ever dream. The God who set the galaxies in motion would descend to give his life for me. For what could make perfection bleed for sinners? What leads a king to pay so great a cost? All my life, my heart will sing the answer. Only the love of God. Singing, oh, how great is the love of God. He paid our debt on that rugged cross. For all our days we will sing our Savior's praise. How great is the love of God. It's so kind, it leads us to repentance. And it's so bright, the darkness has to flee. Hallelujah, it cleared my guilty sentence. For I was bound, but now I stand redeemed. For what could break the chains of any prison? What force could rob the power from the grave? What would trade my rags for heaven's Hello. Tuhoi aliuleng painting kam bambo haise, Paulun Wibo pa haise, malekmai ye, thainai aliu Children Festival tu tadi, paniu keng kakha khaijiu bamme, aliu painting haise speaker jungleng tadi, aliu painting haise pikhaijiu bambo hai tadi, paniu paman lumi makjiu matha thiujiu kamkhaijiu bambo-e, pa haise painting ga kamsi chang kamsi kamibo piu-e, Delhi lam, maksai tamtam lam tadi chiujiu kujiu pa haise painting kamtad bambo piu-e. Aliu haise, aliu sanwi-e, aliu masuang gasu, chiujiu, aliu mikniu ngaojiu mainiu painting kam bambo, kampadbo haise aliu mikniu ngaojiu aliu suangga wang kamkhai bambo haise, aliu tadi aliu sanwijiu-e, pa haise aliu thainai spot painting gu competition judges ruangga tadi jao bamme, namaidung painting lam interest bammaidungra, pakhuga tadi wang katibo sui-e, namaidung leng palung thiujiu, pa haise titien thiu bambo-e, Tamei area ga bambo, Liangna school ga tadi, visiting teacher thiujiu, pa haise painting tadi katijiu bamme, siniu, namaidung thainai Children Festival ga wangbo kumjiu, naliu painting lam interest bamme sai, patu tadi alam khaibo sui-e, khatdi papen gasu, aliu hai, aliu gu program hai tadi wikiulu bambo-e, aliu gu preacher dungleng tadi paniu, paman lumi makjiu pagu kamsi haisiniu, nkha khaijiu bambo-e siniu aliu mathiu haise, pagu palung kadibo, khatdi pakamsi haise, sikhai maksai-e, chiujiu mathiu khuga, di madu padkhaibo-e, aliu patu thonkiubo thiujiu mathiu aliu venkiu khai khe. Thonkiu-e. How great is the love of God. How great is the love of God. Thank you, Jesus. Haibo painting haise loigap dasai aliu choral gu pakhak niabo thiujiu tadkiu sune siniu UBC maidung kaden bamkhailo. UBC mai loigap dasai Nkaohang, sibo loigap dasai Machenglong, Gaililong, Chiang, Malek, Taningjam, Piulong chiujiu haibo choral competition hai tadi tad tajut mira-e, aliu gu judges dung hai tadi ready jiu bam mine, khatdi mic, sound system hai hinase ready jiu bam mine, tuhoi live painting haise loigap dasai choral competition haise tad tajut miraleng. Competitors maidung ready bamkhai raleng, mathiutu maningtao khai lanne. Thank you. Perfection bleed for sinners. What leads a king to pay so great a cost? All my life, my heart will sing the answer. Only the love of God. Singing, oh, how great is the love of God. He paid our debt on that rugged cross. For all our days we will sing our Savior's praise. How great is the love of God. It's so kind, it leads us through repentance. And it's so bright, the darkness has to flee. Hallelujah, it cleared my guilty sentence. Mawijiu-e, kamsijiu-e, maisuang ha-e. 10 minutes tang makbo gasu, minute 10 tang kamakbo gasu, painting ngao kawibo haise mathiu suangga lenkhaibo donjeng gasu thonkiu-e. Nagu kamsi haise Tingwang ken kadibo leng tensanbo thiulo khatdi nangamkam ga wisanbo thiulo, aliu piu Tingwang niu nariga thoisan khaibo thiulo, khatdi namai mathiutu kam marak khaibi, paliuniu art lam bitadi, painting lam bitadi tachun wutsanjiu natu ngao khailujiu haikumbo lam tachun wutsan bam miraleng nangniu mathiutu lenkhaibo donjeng gasu thonkiu-e chiujiu madu pad khai-e. Thonkiu-e, wangjiu padam lukhai mai. Niu kamsi lenkhaijiu Tingwang ken kam madi khai bibo hai soi makjiu Tingwang di pachun wi bamrabo-e chiujiu sikhai lane. Tuhoisai choral competition hao mine siniu. Mai mathiutu good luck pikhai-e khatdi naliura kawibo niu khatdi music siniu hai stage wangjiu enjoy thiubo thiulo. Tuhoi raiboga UBC choir niu si wangjiu pon lukhailo. Padon gasai Nkao Hang niudi ready thiubamra sikhai-e. mainiu dechiu lo, mainiu dechiu, chiubo majibo si kachi, majibo si kachi, sai karing, chiusai taring, maningtao tanira, ningtao bammirabo-e. Namaidungtu katikhailo, namaidungtu katikhailo, namaidungtu, namaidungtu, maningtaora katikhai bilo. Tuhoisai Nkaung Hang, padon gasai Machenglong niudi kaden bamra sikhai-e. Rapiu khuga kasanbo luisi thiulo, paniu maisuang habo ngamsi kamkhai bide, pagu masanbo pumtan nai jengtan siniu pachari ngamlude. Rapiu tu thonlo thonlo, pahai wi-e, pagu lungsabo hai tingtheng-e. Mai hina patu thonlo, palungsiat hai di-e, pagu chamchangbo hai tingtheng-e. Rapiu tu chakhuang thiujiu pagu chamtan, piujiu bammaidungsi pasan wibo mai-e, kawibo nahdung siniu kadihga pumtan bamjiu lungrabo-e. Rapiu tu thonlo thonlo, pahai wi-e, pagu lungsabo hai tingtheng-e. Mai hina patu thonlo, palungsiat hai di-e, pagu chamchangbo hai tingtheng-e. Rapiu natu thonbo hai dejiu wilo, chakhuang thiujiu chalui thiubo dejiu wilo, Rapiu gu kangambo paten kamdung siniu achun piwi khai-e. Rapiu tu thonlo thonlo, pahai wi-e, pagu lungsabo hai tingtheng-e. Mai hina patu thonlo, palungsiat hai di-e, pagu chamchangbo hai tingtheng-e. Haise, nkao hangmai ye, tuhoi sai Machengluangmai niu lukhailo, Machengluangmai loi gapda sai, Gaililuangmai tadi kaden bamniu ra sikhai ye. Haisi Machengluangmai ye. Padon gasai, Gaililuangmai wangjiu pawan lukhailo. Hailoi daisai, Chiang paliudi ready thiubamra sikhai ye. Ngamkampiu Jesu, tingtheng jeng chunwi bamme, Hallelujah thonne. Kadihga pingbo daobamdi, chunsa magenthiubo daobamdi, akhuga mathabo hami bamdi Rapiu Jesu tu Iniu lukhai misai, tinggen di aleng-e, tinggen di aleng-e. Chaliu wibo thiune, chaliu wibo thiune. Benthuibo Bethlehem kampiu Jesu, tingtheng jeng chunwi bamme, Hallelujah thonne. Lily pen wibo phiu bamga, tatu thiujiu tadao bamliudi, Jesu penniu kachia reng munga I ngut-e, Jesu tu Iniu lukhai misai, tinggen di aleng-e, tinggen di aleng-e. Chaliu wibo thiune, chaliu wibo thiune. Benthuibo Bethlehem kampiu Jesu, tingtheng jeng chunwi bamme, Hallelujah thonne. Thonkiu-e, haise Galilong mai-e. Tuhoi thiulan rabo sai Chiang, paliuniu wangpon lukhailo. Hailoi daisai Malek. Haise paliuniu thiubambo haise compose, church maidungniu compose kamjiu thiukhai bambo-e. Tuhoi sai Chiang wangniu pon lukhailo. Maningtao khailan-e, haibo choral haise loigapda sai, spot painting haise tadkiu mira-e, sidon jeng gasu, spot painting leng jeng gasu, church lam steward maidung, seat haise arrange thiukhai khelo, chamai 25 kumbo leng haise seat arrange thiukhai khelo, choral haise watheng kamakbo lungga loi misune, haiga loigapda sai spot painting haise tad chajut kiu mira-e, sidon jeng gasu steward maidung naliu chariu bam tadi manang khai khe raleng maningtao khailan-e. Thonkiu-e. mabuijiu, Hallelujah senjiu, tingtheng thonjiu bamne, tinggen chawang bamga. Tuhoi chalui thiukhaibo haise chiangmaidung-e. Tuhoi padon ga sai malekmaidungniu wangjiu pawan lukhailo. Malekmaidung loigapda sai, taningjammai tadi kaden bamniu raleng maningtao khai-e. Haisi malek mai-e. Haimai loida sai, Taningjam tuhoi wang pon lukhailo. Padon ga sai, Puiluang naliudi kaden bamra sikhai-e. Hello. Taningjam mai loi gapda sai, Piuluang maidung niu lukhailo, Piuluang maidung niu choral competition lengra kanam thubo thiu mira-e. Piuluang mai loi gapda sai aliu spot painting haise tad tajut kiu mira-e, spot painting haise church lunglam kam bambo wan-ga, haibo aliu function hall ga, namaidung gu talent show hai tadi tad tajut kiune khatdi chalem kawibo, chalui kawibo, namaidung niu nam nam lamsu kaden wangkhaijiu bamme, sibo haise aliu spot painting tu khon tajutbo thiujiu haibo function hall ga phui bamne chiubo mathiutu maningtao khai-e. Thank you. Do. Wi, piu yo, nana aliu rawa, disi, malum mai-e, sun, wima, thaleng ronna phiuka, siaringting leng, kasiam khailo. Ting, wangsa maiseng, riaga, de, chiulung raka, tilo hei hei, puipiu, atu dinkhailo ting, wang Inpui-ki, i tad ni-e. Puipiu yo, nana aliutu suk, lona, gu machun ga, na, pumgu, nungtu manang kumwa, lam hina leng, manang khailo. Ting, wangsa maiseng, riaga, de, chiulung raka, tilo hei hei, puipiu, atu dinkhailo ting, wang Inpui-ki, i tad ni-e. Puipiu yo, nana aliutu nang, niuma, tajiu kebo, ngambo bai, pisiu thiu khailo ting, wang kendi leng, i lung khaine. Ting, wangsa maiseng, riaga, de, chiulung raka, tilo hei hei, puipiu, atu dinkhailo ting, wang Inpui-ki, i tad ni-e. Haisi Taningjam mai-e, tuhoisai kanam thubo thiujiu. Piuluang paliuniu wang pon lukhailo. Piulong maidungniu chiujiu kanambo thiujiu, aliugu choral competition hai luisai dinmibo kumjiu, spot painting competition tadkiubo wan-ga aliu activities kase phui machamne, raiboga Kuiluang mai, paliudi kadenjiu bamraleng pisikhai-e, paniaboga Liangchi mai. Raiboga Kuiluang, paneboga Liangchi choreography, paliu khangnia di kadenjiu bamraleng track tadi pakhiangna si chiujiu kadenjiu bamraleng pisikhai-e, thonkiu-e. Rapiu gandam dejiu wilo, maluang ram, taning ram, wibo damkhai-e. Maisuang habo niu phui bamme. Wibo pensiamme, aliu chamaina hai. Wibo pensiamme, natu dam wikhaibo. Rapiu kendi, Rapiu kendi, lungleng raleng, lungleng raleng, niutu damkhai-e. Rapiu gandam hai wijiu-e, tasingta dui wibo, tingna khaoringdung. Wibo pikhai kadiriga, wibo pensiamme, aliu chamaina hai. Wibo pensiamme, natu dam wikhaibo. Rapiu kendi, Rapiu kendi, lungleng raleng, lungleng raleng, niutu damkhai-e. Thonkiu-e choir ga jokhaijiu wang tatien thiukhai mi mathiutu. Mai hinasi serial number 1 gasu 8 katangtu thonkiujiu benkiu khailan khe. Thonkiu-e, niului sidi nking wi-e, khatdi paramba di wi-e. Tingwang kendibo thiumilo, khatdi nkingkhai mai hinasi thoidam daosanbo thiulo. Khatdi wangjiu judges thiukhai mai mathiu tudi jiu thonkiu-e, chiujiu aliu khulamsu sikhailan-e. Tingwang lungsa khaijiu, aliugu choral competition haise winjiu tadkiu khai mine. Tuhoi pachalibo thiujiu spot painting competition haise tadkiu ne. Kalu dinkhai mi kumjiu haiga nara aliu tadkiu lak mine. Church lunglamniu chiujiu aliu spot painting haise tadkiu mine. Sibo wan-ga haiga program gu committee maidung kangniu chiujiu entertainment wanleng chiujiu paliu arrange thiukhaijiu bamme, sise chiujiu tadkiu bamne. Sigasu spot painting ga competitors maidung kang niu painting thiujiu bambo kasia haise chiujiu screen ga chiujiu pakak pakak ga chiujiu palung lam tadkiujiu bambo program dungse chiujiu lenkhai ne. Tuhoi tadkiu rabo participants zandung haisera chiujiu submit thiukhaijiu bam mine. Haiga comperes maidung kangniu paliu zandi kasia chiujiu dinkhai lan sune. Chiudi aliuniu tuhoi spot painting gu theme maksai criteria kasia chiujiu din madu khaine chiulujiu aliu palung lam galujiu church lungniu competition haisera tadkiu mine. Siniu participants mai hinase tuhoi chiujiu church lungram, aram Malek Baptist Church lunglam tadkiu khaisai wine. Sigasu judges maidung kangdi chiujiu church lunglam malaikiu khaisai wine, chabam ramai chiujiu aliu arrange thiukhaijiu bam mine chiusa dintao khai-e. Haichiujiu haigasu spot painting gu theme haise chiujiu tuhoi declare thiukhaine chiulujiu criteria haise di dinkhai lusai aliu palung lamniu chiujiu tadkiu mine chiusa dintao khai-e. Haiga kakheng thiukhai raleng di chiujiu khaijiu bamme, i criteria dung pakhiangna dinkhai lusai kakheng thiukhai rabo niusai aram Namtiram Baptist Church gu pastor Namtibo niu wangjiu spot painting tadkiu raleng kakheng thiukhai sai chiujiu palung lam gujiu aliu competition haise tadkiu mine chiusa dintao khai-e. Sketch and painting theme niusai, David defeated Goliath with a sling and a rock haise se thainai spot painting ga tadkiu raleng judges maksai aliu competition gu in-charge maidung kangniu chiujiu theme leng kada khaijiu bamme, David defeated Goliath with a sling and a rock haise se chiujiu tuhoi spot painting competition ga competitors maidung kangniu haibo haise kamkhai sune chiuse dintao khai-e. Haibo painting ga aliu masuangjiu information pikhai mi kumjiu materials, pencil ma, eraser ma, delo pakhiangna haise competitors maidung paron paronna kaden lujiu wangrabo-e chiusa dintao khai lane. Spot painting gu criteria dung niusai, number 1 ga accuracy with theme haise 20 points, 20 marks leng haichiujiu khaijiu bamme. Number 2 ga creativity haise di 20 marks chiujiu pine, sigasu artistic work haise 10 marks, total 50 marks leng haichiujiu aliu marks haise di taliu khaijiu bamme. Chiujiu aliu painting haise loi mine chiusai haiga palujiu paliuniu painting thiukhaibo se mathiuna gu haise display thiukhaine. Chiu judges maidung kangniu haichiujiu best two haisera paliuniu kada mirabo-e chiuse masuangjiu dintao khai-e. Tuhoi aliu gu spot painting competition tadkiu raleng jeng gasu aram Namtiram pastor Namtibo Daimai paniu wangjiu chariu tadi haibo gu competition tadkiu raleng Tingwang khuga kangkha khengkhai sai wine. Kalumkhai. Tinggen lam bambo, ringjiu bambo, aliu Rapiu Tingwang Jehovah, nsudi a thank you-e palambo delo sai. Nangniu lungsa khaijiu, namaidung kang gu luan madaibo gu changi hai pi tathui khaijiu, wang manai gana sujiu, tuhoi katang nangniu aliutu majang khai-e, nangniu kaka khai-e, thiurabo gu tienduan ngamkam hina pasin parin thiujiu takum khai bam maleng Arawang sudi thank you-e. Chiujiu tuhoi di, nangniu pikhaijiu bambo ningting, nangniu pikhaijiu bambo lungchun, ka'ibo sa nangniu pikhai bam masa tuhoi tien palan rabo leng di rang bamme, nangniu lungsa khaijiu namaidung kang khuga di, paliu gu ningting kuibo pikhailo, paliu gu makum kawibo leng di pikhailo, paliu gu chunpuak kuibo leng di pikhaijiu, tien parabo gu tienduan ngamkam hinaga, nangniu paliutu di nkha khailo, chiujiu nang khuga kheng-e, tuhoi takum rabo gu tienduan ngamkam hina, nang bien gansin kaloi khalan-e, aliu pasin parin takumbo kumjiu tuhoi di aliuniu tad palan rabo gadi nangniu nkha khalalo, chiujiu ringjiu bambo aliu Rapiu Jesu Khrista jengniu khengjiu kumme. Amen. Thank you-e, Pastor. Namtingram Baptist Church, tuhoi sai spot painting haise tadkiu ne, participant list haise kengkiu khaine, naliu church lunglam mut khai raleng sikhai-e. Njeng SBS gasu Wiphubo Mantriakta, Wingamthinbo Mantriakta, Gaililong SBS, Phenriwibo Moita, Aling SBS, Paoramlungbo Thiumai, Silinbo Thiumai, Sisanlungbo Thiumai, Dinwangbo Thiumai, Teresa Abonmai, Thalon SBS gasu Gideon Daimai, Ndai Baptist Church gasu Damaris Moita, Nbena Guang SBS, M Machathuibo, M Benkhaibo, RK Mariathonbo, N Kataking Ngambo, TVC Tamai gasu Withonbo, Ireneibo, Namgawibo, Lunggawibo, Kungkambo, UVC Tamenglong, Joel, Paulina Pamai, Nkaohang, Tasmiliu, Nchang Baptist Church, Kungkachang Wiliu Pamai, Wiga Wangliu Pamai, Wigabo Niumai, Wijaibo Pamai, Machenglong SBS gasu, Talubo Abonmai, Namthoilubo Rimai, Piulong, Joysanbo Pamai, Mathiuluniliu Chawang, Nkaori, Wirianghengbo Chawang, Wiphenbo Nkhapuinamai, Makuilongdi gasu, Wilamdinbo Pamai, Wisilungbo Pamai, Wisuliu Abonmai, Hiulin Wiliu, Taponsan, Boaz Chawang, Tiningjam, Wikhai Niumai, ZVC, Prince Chawang, Senapati, Dithubo, Arthur, Chalungpibo, Tiukhaibo, Bamreklong, Khiudethiubo, Juinamai, Ariang SBS, Wimachaliu Abonmai, Aolong Nguang SBS, Withubo Chawang, Mathiuningbo Chawang, Shalom Fellowship, Paobonlung Pamai, Riwibo Pamai, Malek, Maikumniliu Pamai, Thonsanbo Pamai, Kinsuangsi, Thonkambo, Wisunibo, Maichuangbo, Namkenwiliu, Wisiwiliu, Centre Church Namraining SBS, Khengsikambo Niumai. Liangmai Taphao gasu Alex Juinamai, Chunwibo Niumai. Haise spot painting gu participants list haiside naliu church lamwut khai raleng mathiutu kukhai-e, khatdi judges maidungniu sai, Wipibo Daimai, Pastor ZVC Senapati, Tanthubo Pamai, Pastor Kuilong 1 Baptist Church, Polungwi Malek Baptist Church. Tuhoi aliu spot painting tukhonbo thiujiu, namaidungniu paliugu kamsi lenbo wan haisi bamne, sibo suangga aliu auction haisi kamne, aliu lengjeng gasu, aliugu sir Polungwibo haisiniu aliu suangga live painting kamkhai kamibo painting haise palungdijiu Children Ministry leng pipad khaijiu bamme. Sibo painting haise tuhoi auction kamne, siniu Children Ministry tu kha khaibo thiujiu naliu lungdijiu pikhai raleng tadi khengkhai-e. Aliu sanwijiu aliugu sir palungdijiu aliu masuangga pagu kamsi lenkhaibo ronna makjiu paniu raopad khaibo chameng haise aliu Children Ministry leng donate thiukhai lanjiu bamme, sidon jeng gasu haibo live painting donate thiukhai kabambo haise tuhoi auction kamne, sidon jeng gasu wangkhai bammai apui piumai, agu leaders maidung, katipao maidung, chalungdijiu pipad khai khe raleng tadi naliutu khengkhai lanne, aliutu auction ga jukhai raleng wisuibo paleng pawan pikhai-e. Thank you. Hello. Chiujiu aliuna haibo auction haise khao misune, haise aliura wang, aliura piu Jesu Khrista meng, aliugu ojana thiujiu painting thiukhai bambose haibo auction haise khao misune, haibo auction thiupadbose Children Ministry leng thiujiu thinmira-e, haibo jeng gasu khamthiuna kalung dikhaijiu, Children Ministry tudi support thiukhaibo kumjiu aliugu oja artist tudi support thiukhaibo thiujiu auction thiukhai khe chiujiu pisikhai-e. Haibo auction haise 500 gasu kahaone, 500 gasu kahao-e sai, khamthiu nana, if interested thiukhai mai hinana, paliu zan khengkhang khailujiu, nliu ben haise khengkhang khailujiu, nliu auction haise dinkhailo chiujiu pisi khai-e. Aliu khamthiuna auction hao mikhai saira, haibo auction haise 500 gasu hao misune, haibo hinaga khamthiuna support thiukhaira chiujiu pisi khai-e. Sao interest bammai bam saira haibo painting haise support thiukhaira chiujiu 500 gasu hao misune. Okay, wilamse, aliugu oja 1000 bamme, 1000, 1000, 1000 kakimai di interest bamsai, liu ben jukhang khailo. 1000, 1000. Haise Children Ministry tu khabo thiujiu thiumira-e, haibo jeng gasu chiujiu khakhaira chiujiu pisi khai-e. Haibo aliugu ojana 1000 ga bamme, kakimaidung di interest bamsaira chiujiu support thiukhailo, khakhailo chiujiu dinkhai lane. Okay, okay. Aliugu oja hailamse 1500, 1500 ga bamme, haibo painting haise 1500 gu range ga bamme tuhoi, naliu kakimai nai di interest bamme sai, 1500 gasu naliu pikhai lansu ye chiujiu dinkhai lane. 1500, 1500 ga bamme. 2000, 2000, come on, come on, 2000. Kamwi bamme, aliu Liangmaidung hai competitive thiujiu ministry tu khakhai nijiu kam karen bammai haibo jeng gasu chiujiu 2000, 2000 gu range ga bamme, 2000 gasu chiujiu kakimai na di interest bamme sai chiujiu liu ben khengkhang sui-e, 2000, 2000 range ga bamme. 2000, 2000, kakimai bam khama. 2000, hami dama. Oh, wilam aliugu oja 3000 bamme, 3000. 3000, 3000, come on, 3000. Haise aliugu Children Ministry ga tadmira-e. Haibo jengsu 3000. 3000, tuhoi 3000 ga bamme. Kakimai interest bam khama. 3500, 3500. 3500, 3500. Tuhoise 3500 ga bamme. Haibo painting haise khamthiuna interest lukhai lujiu, aliugu oja tu di chakhuang thiukhai lujiu, aliugu artist tu, nai aliugu Children Ministry tu chiujiu support thiukhaibo thiujiu promote thiukhai chiujiu pisi khalanne. 3500. 3500. Kakimai interest bam khama. Countdown thiumi khaisa. Khuan khe, khuan khat, khuan khat thiukhai khe. 3500, 3500. Kakimai bam khama. 3500, 3500. 3500. Kakimai, hai khakhai nimai bam masai. Haibo haise painting haileng jengsu piece thiukhai sui-e. 3500. 3500, 3500. Kimai hami ma? Khamthiu nakhuga request thiukhai lane, haibo painting haise chiujiu child ministry, children ministry leng jeng gasu chiujiu thinpu mira-e, haibo jeng gasu chiujiu aliugu artist tu promote thiubo kumjiu aliugu children ministry tudi promote thiukhaira Chiujiu khamthiu nakhuga request thiukhai lane. Haibo 3000, 3500 gasu kakimai nadi interest thiu pikhai sai chiujiu naliu khuga pitch thiukhaira request thiukhai lane. Hello, hello. 3500 ga bamme. Naliu din makge sai countdown haise hao mira-e. Hello, hello. Sound system nadi lungsajiu haibo mic se di active thiukhaira. Hello, hello. Thank you, aliugu auction haise 3500 khangtang bamme. Children Ministry, wilura jeng gasu, Children Ministry tu chalung dikhai khelo jiu chakhang lenbo-e. Aliu thainai Children Festival kam bambo haise, namaidung leng keng kasi sanlu bambo-e, haikumbo program tu thuilu bambo haise Children Ministry donjeng gasu-e. Siniu wangkhai bammai apui piu maidung, agu leaders maidung, chalung dikhai khelo, aliugu painting haise ngao-wichang ngao-wi-e. 4000. Thank you jiu-e, pikhang khai lan khelo, chalung dikhai khelo, Children Ministry tu kha khailo, aliugu painting, naliu miksiang nadi ngao mibo-e, pawan, minute 10 lung gasu haibo painting di kam pabo-e, maisuang hajiu-e, pikhai khelo, chamai bam khama 4000 bamme, 4000. Chalung dikhai khelo, namaidungtu chalung sa khailo. Pipad maidung nia, kadao maisuang sanwi-e, chiubo aliu mathiu maningtao bam makumjiu, pipad khai khelo, 4000, 4000 khai khai lan khelo, 4000, 4000. Children Ministry leng, aliugu sir, palung wibo niu palung dijiu pipad khaijiu bambo-e, donate thiukhai bamme, siga nagu nkha tadi pageng bamme, siniu pikhai khe lan raleng khengkhai lan-e, saokum mai chalung kadi mai bamme sai, Children Ministry tu chalung thiukhai mai bamme sai, pikhai lan raleng, pawan haisi bamme. Lungsajiu khangthu nangdi support thiumuina thiukhai bamme. Haibo hina gasu aliu hai Children Ministry leng jeng gasu chiujiu support thiukhai diangra chiujiu request thiukhai lane. Tuhoi 4000 ga bamme, haibo te painting hai 4000 ga bamme. Haibo painting haise 4000 leng pi miraleng maza-e. Wichang wi-e, ngao wi-e, kamsijiu-e. Nangdi idi ngao kam mibo haibo painting kambo jai haise maza makma 4000 leng pi miraleng. Pikhailo, mai ha mima. Thank you. Dejiu pikhai ralo. 4500. Thank you. 4500. Kamwi bamme. Thank you, sir. Saokum mai pikhai kasui mai bam khama, 4500. 4500, 4500 ga bamme tuhoi. Painting haise paman kungchang kung mibo-e. Aliu Children Festival. 5000. 5000. Thank you jiu-e, thank you jiu-e. Painting haise aliu paman kungchang kung mibo-e. Children Festival ga, live ga, aliu painting haise, spot painting haise kamjiu 5000 leng pi miraleng ira maza bam khai-e. Aliu gu tuhoi haise live tadi tad bamme, live tadi phui karenjiu bamme. Aliu gu painting haise, Liangmai gu painting haise, 5000 leng pi miraleng maza makma, chalung dikhai khelo. Pipad maidung nia, kadao maisuang sanwi-e, chiu kadin makumjiu, pipad khailo. Children Ministry leng chalung thiukhailo, painting haise 5000 leng pi miraleng ra maza-e. Pikhai lan khelo tuhoi kanambo leng request thiukhai-e, aliu gu painting haise 5000 haise khangjiu bamme. Chalung dikhai khe raleng request thiukhai lan-e. Painting hai tadi phui muijiu phuikhailo. Hai auction haise 5000 ga seal thiukhai misai naliuniu khakhai ni bam tadi haise khakhai lanleng kamkung mirabo-e. Haijeng gasu chiujiu Children Ministry tu support thiukhaijiu lungsajiu naliu di, lungdijiu khakhai lanlo chiujiu request thiukhai lanne. Tuhoi 5000 ga bamme, haibo painting hai 5000. Kakimai hami sai aliu hai countdown thiu mira-e. Haibo painting haise luni kamjiu bamme. Thank you. Dejiu pikhai. 5500. Tuhoi haise painting 5500 khangjiu bamme. Thank you jiu-e, 5500. Pikhai kasuimai bamma. Pikhailo, ngaowi mibo, aliu miksiakniu ngaolu kamibo painting-e, painting haise aliu liura leng jeng gasu, aliu raobora ngao tang makbo-e. Chiudadi haibo painting haira aliu miksiakniu ngao mibo-e. 5500 leng pira leng maza-e. Khatdi haibo painting ronna makjiu, haibo painting liukhai maidungra Children Ministry tu chalungsa bamme, namaidungtu kung bamme, Tingwang ngamkam raleng, pipad raleng maza makjiu bamme. Chiubo tadi lengkhaibo-e. Thank you, sir. Thank you, sir. 6000. 6000 haise khang bamme. 6000 khang bamme. Thank you-e. Children Ministry tu chalungsa mai keng bamme. Children Ministry tu khakhai kani mai keng bamme. Thank you jiu-e. Pikhai kasuimai bam kha ma. Tuhoi 6000 ga bamme, 6000 ga bamme, kamchiu na, naliu lung dikhaibo jeng gasu, naliu lung thukhaibo jeng gasu chiujiu, aliu gu Children Ministry tudi hai kengjiu khakhai mira-e, haibo jeng gasu chiujiu aliu gu Children Ministry leng jeng gasu naliu lung thiu karan khai lanlo chiujiu request thiu khalan-e. 6500. Thank you-e. Kamui bamme, kamui bamme. Thank you jiu-e. Pikhai lanlo. Thank you jiu-e, watheng kamak malungga haibo auction haise loi mira-e, kanambo leng request thiukhai-e, aliu mathiuniu ngao kamibo kumjiu, aliu masuang gasu, pawan watheng kamak malung gasu, haibo ngaowi mibo painting haise raopad khaibo-e, haibo painting hai tadi wijiu-e. Children Festival gu memento thiujiu di bam mira-e. Sironna makjiu haibo painting ga donate thiukhaibo ronna makjiu lukhai maidung haisira Children Ministry tu kung bamme, namaidungtu chalungsa bamme chiubo tadi lenne. Siniu Children Ministry tu chalungsa khailo, khatdi haibo painting hai tadi khoi khailo. Kanambo leng request thiukhai-e, pikhai lanra mai bam ma halo. Haibo auction loisai children dung gu activities haise keng kabamme, si tadi tad tajut mira-e, sidon jeng gasu pikhai kasui mai bam kha ma. Last leng request thiukhai de. Last leng tuhoi request thiune, tuhoi 6500 ga bamme, haibo jeng gasu aliu gu participant hinatu di dijiu thonkiu-e, aliuniu haibose aliu Liangmaidung haise khat khattu promote thiu ni-e chiubose ngaopad bibo jeng gasu, khamthiunatu di dijiu thonkiu bamme, tuhoi 6500 ga bamme, haibose lungsajiu final leng jeng gasu chiujiu request thiu khalanne, tuhoi 6500 ga bamme. Children Festival gu painting haise 6000 leng pimira leng maza-e. Children Festival gu live painting, aliu masuang gasu, amik siak gasu kam kalubo painting, 6000 leng pimira leng maza-e. 6500 leng pimira leng maza-e. Tuhoi aliutu haise, haibo bamga wangtang kamakmai, live gadi phui bambo-e, lu kanimai bamta, lu kanimai tadi keng bamta lakge, chiu bam tadi haibo hall ga wangkhai maidungra, dejiukha aliu sanwi milo, haikumbo privilege, Tingwang gu thoidam daora khaira leng, khatdi namaidung dung kha khaira leng. Daobo haise dejiukha sanwilo, aliu gu painting haise 6500 leng pikhai mira leng maza-e. Siniu chalung kadimai bamme sai, tuhoi kanambo leng thiujiu pikhai lanlo, chalung kadimai bamme sai, 6500 gasu. 7,000, 7,000 khang bamme, thank you e, thank you zu e. Okay, thank you zu e aliuleng. Live ga phui kabam maidung niu tuhoira 7,000 leng pi wangkhai mine. Thank you e, live ga phuikhaijiu bammai, live gasu auction ga participate thiukhai bammai du tu han, thank you bo madu khai e. Naliu tadi haibo bamga naliu pum thiujiu wangkhai tangmak bam tadi, Children Ministry tu chalungsa bamme. Khatdi aliu ruangga wangzao bamme chiubo madu khaibo don jeng gasu thank you e, live ga 7,000 pikhai bamme, wangkhai bammai, live ga phuijiu bammai, 7,000 gasu pikhai kasuimai bam kha ma? Pikhailo, Children Ministry gu painting 7,000 leng pi mira leng maza mak ma? Haisira history thiujiu bam mira de Children Festival ga. Koko Abonmai live gasu aliuleng 7,000 pi wangkhaijiu bambo bidding kam bambo haise Koko Abonmai chiu-e. Thank you zu-e, sir. Sai, pikhai kasuimai bam kha ma? Pikhai kasuimai bam ma, live gasu phui bammai tadi pikhaibo sui-e. Khatdi haibo hall ga bamkhaimai bam tadi pikhaibo sui-e. Maza-e, 7,000 leng khai bamme Children Festival gu painting. Aliu Liangmai gu, Liangmai Naga Association, Baptist Association Manipur gu Children Festival gu painting. Haise 7,000 ga tad mira leng maza-e. Malajiu bam khai-e, painting haise paman kung-e, raobo tadi aliuniu ngao mibo-e. Pawan tadi watheng kamakbo lung gasu loi khaibo-e. Sidon jeng gasu, chalung kadibo mai bamme sai, chalungsajiu pikhai lan raleng request thiukhai-e. Children Ministry tu lungsa khailo, Children Ministry tu nkha khailo, kanambo leng request thiukhai-e. Khailan ramai bam kha ma aliu khonjat khailujiu hami-e sai, countdown tadi kami sune. Bam kha ma, pikhailo. Lungsajiu haibo painting haise lifetime thiujiu display thiu mira-e. Haibo painting haisiniu aliu Children Ministry tu khakhaibo thiujiu aliu khamthiu natu remind thiukhaibo thiujiu khakhai lanra sikhai lanne. Tuhoi 7,000, live gasu 7,000 thiujiu Koko Abonmai niu thiukhai bamme, haibo hi, haibo gasu crowd ga haibo physically present thiukhai bammaidung hina niu kalung thiu karan khaimai bamme saidi chiujiu 7,000 gasu chiujiu pikhai lanra sikhai-e. Namaidung naliura luni ma luni maklo? Luni ma luni maklo? Haibo painting luni ma luni maklo? Namaidungra luni kamjiu bambo-e, rakang hajiu-e siniu. Leaders maidung, chalung thiukhailo, namaidung haira masen bambo-e, chiudadi, paliu haise, pipad raleng ha bambo-e, pinijiu bambo-e, lunijiu bambo-e, pipad kasuimai, pipad kangammaidung, chalungsajiu, kam pikhang khai lan khailo, Children Ministry dungtu nkha khailo. Khatdi aliu gu sir, Palungwibo gu initial hai tadi khai bamme. Mai ha mi ma? Mai ha mi ma? Okay, chiusaira aliu hai countdown thiu mira-e, haibo jeng gasu tuhoi last and final thiujiu 7,000 ga khai bamme, haibose lilium dikhaijiu khakhaira chiujiu request thiu khalanne. Haibo haise, haibo painting haise, aliu gu church ga maksai personally thiujiu di dinkhai sui-e, haibo na represent thiukhaibose chiujiu aliu gu church ministry, aliu gu children ministry leng jeng gasu khakhai mibo-e chiubose khang mathiu nana ngao khailujiu remind thiukhai mirabo-e. Haibo jeng gasu tuhoi final call 7,000, 7,000 gasu khakhaira chiujiu request thiukhai-e. Oh, chiumi saira aliu countdown haomi khaisa? Countdown haomi khaisa? Chiusaira aliu countdown 10, 9, 8 thiukhang nino. Khamthiuna 7010, 7009 thiukhang rabo-e no. One, two, three, 7010. Ram tengkhailo. 7009, 7008, 7007, 7006, 7005, 7000, 7500. 7500. Thank you eh. Thank you eh. Thank you eh, thank you zu eh. Countdown haolan khisa? 10 gasu. Countdown kambo wan lungga pikhai kasuimaira, pikhai suikhai-e, pawan bamkhai-e chiubo maningtao khai lanne. Khamthiuna sa? Pamtan khailo, namaidung. Pamtan khailo. Haise children ministry leng naliu leng kam bambo-e, mara matan khailo, pawan hade aliu leng. 7500 ga bamme no, tuhoi no. 7510, 7509, 7508, 7507, 7506, 7505, 7504, 7503, 7000, 8000! 8000! Thank you! Thank you, Zuwei, sir. Thank you, eh. As haira no. Countdown kambo wan gara. Countdown thiu ni pikhai lanse. Sir, nazan dinkhai suima. Thonraibo. Sir Thonraibo haise. Sir Thonraibo thiumai, Namdulong gasu-e, pa haise tuhoi pikhai tangbo sai. 8000, 8000 haise Sir Thonraibo niu pikhang bamme, countdown kambo wan-ga pikhai kasuimai bamme sai pikhai lanbo sui-e. 8000. 10. 8000. 9. 8000. 8000. 7. 8000. 6. 8000. 8000. 4. 8000. 3. 8000. 2. 8000. 1. Mathiu bengkiu. Mathiu bengkiu khai khe. Thank you, Zuwei sir, Thonraibo thiumai, Namdulong, lungsajiu pamalam pakhailo, khatdi aliugu Children Coordinator Miss Kungthamliu Daimai natudi kukhai-e. Thank you, Zuwei, aliugu sir. Nang haise aliu Children Ministry tu chalungsa bamme, namaidungtu chalungsa thubo piu-e chiubo aliu mathiu suangga madu khai bi-e, naringtingga thoidam daosanjiu, naringtingga nangniu lunibo masenbo hina wangtangbo thiulo khatdi thainai nangniu rakang thiujiu aliutu kha khaibo kumjiu pipad kamibo suangdi padam nia sum thiujiu Tingwang niu thoisan khaijiu naringtingga nangamkamga tenbo ruibo hinaga piwang tangkhaibo thiulo jiu dinpad khai-e. Congratulations, sir. Mathiu bengkiu khai lengkhe. Sir Thonraibo thiumai Namdulong, thank you, Zuwei. Tuhoisai aliu program. Wi Zuwei. Wi Zuwei. Tingwang gu lungsiat pen gasu. Tingwang gu lungsiat pen gasu. Khatdi aliu piu Tingwang niu aliu Liangmai nahdung leng, aliu gu kamsi leng dadi pikhai bi-e. Sir palung wibo niu life gasu spot painting kamkhaibo kumjiu palung dijiu children ministry leng di donate thiukhai bi-e. Donate thiukhaibo kumjiu aliu haise auction kamlanbo tingga palungdijiu Sir Thonraibo Thiumai paniu haitadi aliu namaidungtu chalungsajiu pagu rangkang sen chalan maza makjiu pikhai bi-e. Khatdi auction ga jaokhai bimai, bidding kamkhai bimai, painting dao mak tadi palungdijiu pikhang khai bimai mathiutu thonkiu-e. Haibo auction ga jaokhai mai, haibo hall lung gasu jaokhai mai, khatdi live streaming gasu jaokhai bimai mathiutu thonkiu-e. Mai hina riga Tingwang niu thoikhaibo thiulo, khatdi aliuniu tienkhaibo haise Tingwang makendibo thiukhe jiu dinkhai-e. Tuhoisai aliu padon tadkiu lanne. Thank you-e. Tuhoi aliu choreography haise haolanne. Liangsimai leng pawan pikhai-e choreography leng. Liangchimai niu luloi misai padon ga Kuiluang, Kuiluang khugasu aliu solo king machamne, siniu Kuiluang maidi kadenjiu bamraleng pisikhai-e, thonkiu-e. Hello, hello. Tuhoi haise spot painting hai tadi kamjiu bamme khatdi aliu chalen len bambo kumjiu chalui thiu simai tadi suilu thiukhailo. Thainai Children Festival, the fourth Children Festival, LNBA AIM haise kanam thubo tingmik thiu mine. Sidon jeng gasu mara kasuimai tadi mara khailo, chalui thiu kasuimai tadi thiukhailo. Thainai kanam thubo tingmik mine chiujiu mathiutu maningtao khai lanne. Thank you-e. David niu dibo Goliath pidanglu, Samson niu dibo kuichang tu kamshatlu. Israel mainiu dibo duipui kenpadlu. I ngamlune arawang kalizat makge. Kahiambo ritan wang bamdi, nui rimrimjiu aphen bamme. Mainiu atu khaikiu bamdi, I chap ngamne hiuna akhubam. Oh, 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 Iniu dinne. Oh, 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 Iniu dinne. David niu dibo Goliath pidanglu, Samson niu dibo kuichang tu kamshatlu. Israel mainiu dibo duipui kenpadlu. I ngamlune arawang kalizat makge. Oh, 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 Iniu dinne. Oh, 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 Iniu dinne. David niu dibo Goliath pidanglu, Samson niu dibo kuichang tu kamshatlu. Israel mainiu dibo duipui kenpadlu. I ngamlune arawang kalizat makge. Oh, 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 Iniu dinne. Oh, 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 I ngamlune. Oh, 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 I ngamlune. Tuhoi next ga sai Liangchimaina stage lokhaira sikhai-e. Oh, haidungse Liangchimaidung-e. Next ga sai Kuiluang niu stage lokhaira. Solo Kuiluang niu stage lokhaira sikhai-e. Kuiluangmai khonjat khaira mine. Kuakhailo, tuhoisai Liangchimai khulamsu, aliu khuga talent show haise khat bamkhai-e, pazan niu sai Namjuwiliu. Next ga sai Kuiluangmai kaden bamkhaira sikhai-e. Hello, hello, can you hear me as I scream your name? Hello, hello, do you need me before I fade away? Is this a place that I call home to find what I've become? Walk along the path unknown. We live, we love, we lie. Deep in the dark, I don't need the light. There's a ghost inside me. It all belongs to the other side. We live, we love, we lie. Hey, hello. Wachiu, thank you, hai khe. Hello, hello, nice to meet you. Voice inside my head. Hello, hello, I believe you. How can I forget? Is this a place that I call home to find what I've become? Walk along the path unknown. We live, we love, we lie. Deep in the dark, I don't need the light. There's a ghost inside me. It all belongs to the other side. We live, we love, we lie. Hello. Naliu ruangga di Namjuwiliu kumjiu mai kam kangambo mai bamma? Ha thakge bamma? Bamsai piben hengkhang khailo. Khatdi ngao makge thonkiu-e, Namjuwiliu ringkangmai, kamsijiu-e, maisuang hai-e, aliu hakan taolu phuigap di agiu rao rao-e, phui penne, Tingwang bensiam hai, dejiu ga wilo, American Got Talent ga mai phui bambo suang di wi-e, maji chia? Thonkiu-e, nangdi haibo riga di kamsanjiu bamlo, tuhoi padon ngasai, Kuiluang mai khugasu aliu solo hai king machamne, paliuniu kaden loi misai, pawan kam maha makjiu chiujiu stage hai lukhai miraleng, paliuleng pawan pikhai-e, thonkiu-e. Pa hai Kuiluangmai ye, pazanniu sai Witin Railiu, pazanniu Witin Railiu, Kuiluangmai ye, thonkiu-e. Thank you. Thonkiu-e, padon ga tadkiu lan makhaga, tuhoi aliu rong gasu, aliu gu leaders marong gasu, akhang withubo hai saolo chiu naliu sima simalo. LNBA workers mai dana introduce thiukhai mine, sirongga akhang withubo, paliu rongga na kachangbo. Pazan sima? Finance Secretary, pazan dinkhailo. Naliu kingma thakge danai, LNBA workers mai tazan di dinjiu paliutu introduce thiukhai mibo-e. Yes, Reverend C.H. Husdandibo, aliu gu Finance Secretary paniu di pawan lukhaine chiu-e, siniu paleng pawan pikhai-e. Chiusai pa malai khang lula mine chiudi paniu tuhoi kalu, aliu maga talent display kamkhai mibo, Liangchi maipui paleng jeng gasu rangkang kai mangiu hai palung dijiu pipad khai mine, sijeng gasu paleng mathiu ben khiu khai khe. Chiusai tuhoi Kuilong part 2 paliuniu chiujiu kaden loi misai paliudi wangjiu paliugu chalem hai lenkhaibo sui-e, thonkiu-e. Tuhoi, kaden bambo wan-ga, kaga, Longdi Shalom Fellowship niu kaden khai bamme sai. Longdi Shalom Fellowship niu kaden khai bamme sai, stage lokhaira. Haise, beatbox thiukhai ra-e, aliuleng. Beatbox thiukhai ra maisai, Lunggamanbo Pamai, Lunggamanbo Pamai niu beatbox thiukhaine. Padon ga sai, Chakha SBS paliu khugasu, solo diking machamne siniu, Miss Sanwiliu padi kadenjiu bamraleng pisikhai-e. Maksai, talent show ga participate kamraleng haiga pazan pikhai mimai, mathiura naliugu dance gu track bi bamdi, submit thiukhai miraleng pisikhai-e, thonkiu-e. Azatniu Lunggamanbo Pamai ku-e. Shalom Fellowship SBS gasu-e. Kamsi mak bam tadi agu talent de chiujiu liankhaine. Iniu kamkhai rabo sai beatbox kamkhaine. Thank you de. Hello, check, hello. Thonkiu-e Lungamanbo Pamai. Nazan kumjiu nagu beatbox thiukhaiboga aliudi alung amanne. Thonkiu-e. Malek Baptist Church maksai LNBAM mainiu, any drum kumbo watsai aliu Mister tu contact thiukhaibo sui-e. Padon ga sai, Solo, Miss Sanwiliu khugasu aliu solo hai king macham khe. Miss Sanwiliu niu chiujiu kadenloi misai, wang pagu pawan hai lukhai miraleng kukhai-e. Tuhoi kaden bambo kaga pisi khalanne, haibo activity pakhai nimai hinana chiujiu naliu gu sound track haise music team khuga piu wangkhai raira chiujiu pisi khai-e, naliu zan nai sound track se pikhaira chiujiu pisi khai lanne. Hello. Sanwiliu loigap dasai, Wirangthuiliu Sweety Pamai Piulong SBS gasu nang tadi kaden bam khailo. Maningtao khai lanne. Naliu gu sound track haise masuangjiu pikhai raleng participant maidungtu maningtao khai-e. Wirangthuiliu loigap dasai Ariang group song leng tadi wan pikhai-e, kaden bam khailo. Ronna. Thoiliu nalui king kawibo niu aliu mathiu chun kamra khaijiu tuhoi sai, Wirang Thoiliu Sweety Pamai naleng pawan pikhaide. Haibo Wirang Thoiliu Sweety Pamai paniu loigap dai sai, spot painting ga kajaomai, spot painting ga jaomai naliu mathiutu, haibo makeni sikhailanne naliu haibo luigap dai sai naliu gu pawan naliu leng pawan bamme siniu naliu gu performance haisi linra naliutu di sikhailanne. Sironna makjiu aram mai, aram malek mai, local Sunday Bible student mai naliu mathiutu sikhailanne pung 3 kiugap dasai. Pung 3 kiugap dasai haibo church ruga naliu leng alang akhi maniu naliu leng alang khaijiu bamme siniu pung 3 kiugap dasai naliu di haibo church campus ga tadtiura wangkhaira. Naliu puipiu mai, oja mai naliu di naliu nahmaidung khi khailo mathiu si wangjiu tadtiu kamkhaira. Naliu leng teng khi khai bam si wangjiu jao kamkhaira naliu di sikhailanne. Local Sunday Bible student mai naliu mathiutu maningtao khailanne. Aliuniu ngamne Rapiu zan gasu, Saitan tu ngamjiu. Aliu ben guakjiu Rapiu chamjiu khesaoniu, aliutu ngamralo. Rapiu niu lungsabo kum, patu lungsalo chiusai paliutu gukhaine. Tinggen gu chalungsabo siniu nangtu kuak khaide. Haisi Rapiu gu lungsabo si-e. Rapiu aleng jeng gasu saikhai-e, anuan kiu masan khai. Tinggen gu khamdi sule khai bam maring, chirimai hina wanglo. Rapiu niu lungsabo kum, patu lungsalo chiusai paliutu gukhaine. Tinggen gu chalungsabo siniu nangtu kuak khaide. Haisi Rapiu gu lungsabo si-e. Rapiu niu lungsabo kum, patu lungsalo chiusai paliutu gukhaine. Rapiu niu lungsabo kum, patu lungsalo chiusai paliutu gukhaine. Tinggen gu chalungsabo siniu nangtu kuak khaide. Si Rapiu gu lungsabo si-e. Si Rapiu gu lungsabo si-e. Thank you. Tuhoi aliuleng chalui thiukhaibo, Wirang Thoiliu Sweety Pamai haise, aram Piuluangmai pastor, Piuluangmai gu pastor Wichamdinbo gu nahpui-e. Aliu mathiu paleng band kiu khai lan khe. Chariu mi bam ta lakge, aliu tao matheng jujiu chariu mi bam ta lakge. Chiudadi aliuleng chunwibo cham khat bamme, delosai spot painting. Painting kamkiubo haise competition ra tadkiu bamme aliu si-e, chiu bam tadi paliu gu painting haise akum mesai phuikhai ni kam bam ta lakge, sidon jeng gasu, chunwibo cham siniu, competitors maidung haise paliu gu painting haise mathiu leng display thiukhai raleng kaden bamme, sidon jeng gasu, mathiu haise phuidi phui ncham khai khe, paliuniu sketch kamkhaibo gu theme niu sai, David defeated Goliath with a sling and a rock. Repeat thiukhai lanne, David defeated Goliath with a sling and a rock. Haibo gu theme hanggasu, sketch maksai painting haise kamkhai-e, sidon jeng gasu. Tuhoi paliu gu painting haise mathiu leng display kamkhaine, aliu paliu tu dadi welcome thiukhe, encourage dadi thiukhai khe. Competitors maidung, naliu ready mi-e sai, aliu mathiutu naliu gu ngaokuibo painting haise lenkhai raleng pawan pikhai-e. Wutkhaibo suide. Thank you. Haibo loi gapda sai, aliu leng chalui kawibo phungwang khai raleng, Kuiluang gasu Khiucham Wiliu padadi kaden bamkhailo. Sibo loi gapda sai, Ariang gasu group song bamme, Chawang Kining gasu, Kabonram gasu, Ndai dance group chiujiu bamkhai-e, sidon jeng gasu mathiu khengdi kheng chamkhai khe, thainai haira kaloibo tingmik thiumibo don jeng gasu namaidung gu activities hai tadi. Okay, sai, tuhoi competitors dungniu kaden bambo wan lungga, Ariang maidungniu naliu ready mi-e sai group song haise wang pawan lukhai rai mi raleng naliutu kukhai-e. Aliu haibo hall gasu painting kambo khai haise poina tambi jat chiujiu bam kamibo don jeng gasu arrangement haise poina wangtang kamakbo di bam mine, siniu mathiu kuak khai ra mide, paliuniu loi mi gapda sai, paliu gu painting haise display thiukhaine, situ mathiu khuan cham khe. Aliu khuan bambo kumjiu, Ariang maidung khugasu paliu gu kawibo activities haise phuin cham khe. Haimaidungniu loi gapda sai, Kuiluang gasu Khiucham Wiliu padadi kaden bamkhai ra sikhai-e. Thank you-e. Thonkiu-e ariang, naliu gu lui kawibo. Tuhoi sai Kuiluang Khiucham Muiliu naleng pawan pikhai-e, nang ready bamme sai haibo stage haisi lukhai ran tu kukhai-e. Thonkiu-e. Spot painting maidung haise loi maksai aliu next gu activities haise tadkiu lanne. Kabon ramaidung naliu kaden bam khailo. Praise in the valley, praise on the mountain. Yeah. I praise when I'm sure, and praise when I'm doubting. I praise when outnumbered, praise when surrounded. 'Cause praise is the water my enemies drown in. Hello. As long as I'm breathing, Kamalam bammaidung tadi palung la wut khailo. Haibo gu choreography haise loi gap dasai painting. Tuhoi painting competition tadkiu khai kamibo gu, paliu gu painting haise mathiu suangga lenkhai sune. Siniu kamalam bammaidung tadi wut khailo, aliu mathiu haise painting haise print kam khe chiujiu mathiutu maningtao khai lanne. Painting haise ready bammibo donjeng gasu, kabon ramaidung sibo painting haise lenloibo sainiu naliu leng pawan pikhai lanne, maning mao khai makra leng, lengkhai lanne. Thank you e. As long as I'm breathing, I've got a reason to praise the Lord. Come on. Oh, my soul, my soul, praise the Lord. Oh, my soul. I won't be quiet. My God is alive. So how could I keep it inside? Praise the Lord, oh my soul. Come on, let me see that dance. Put a dance on it tonight. If you're grateful, come on. Hey, hey. I praise 'cause you're sovereign, praise 'cause you reign, praise 'cause you rose and defeated the grave. I praise 'cause you're faithful, praise 'cause you're true, praise 'cause there's nobody greater than you. I praise, praise 'cause you're sovereign, you reign, 'cause you reign, praise 'cause you rose and defeated the grave. I praise 'cause you're faithful, I praise 'cause you're true, praise 'cause there's nobody greater than you. Praise the Lord, oh my soul. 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 I won't be quiet. My God is alive. Oh, how can I keep it? Thiukhai-e Kiuchamuiliu Kuiluang, nagu performance kadibo niu aliu mathiu chun kamra khaijiu sikhalan mokhat, local Sunday Bible student naliu mathiutu sikhalan-e, aram malai gu Sunday school thiujiu kabammai naliu mathiutu sikhalan-e, naliu kilam wangkhai mi makjiu haibo church compound ga pung 3 kiu dasai, naliutu katiu tiura chiujiu naliu gu ojamai niu khunjiu bam mine siniu, mapui piu thiujiu kabammai naliu namai mathiutu, haibo bamga pung 3 kiu dasai tadkiura naliu namaitu langkhaira sikhaijiu silanjiu bamme ra. Thonkiu-e. Tuhoisai spot painting naliu leng pawan pikhaide. The 4th Children Festival 2025 gu painting, spot painting competition ga jaokhai maidungtu welcome thiukhai khe. Azan niu sai Alex Juinamai, i Taphao Liangmai ganiu-e. Thank you. Naliu gu painting lenbo lon, len matheng bikhai khelo aliu pabam diubo don jeng gasu ngao tang kamakbo di bamme siniu len matheng bikhai raleng participants maidungtu maningtao khai lan-e. Paliu gu topic niu sai, David niu Goliath tu kamshat kalubo tutu khatdi chapi thinlujiu kamshat kalubo meng haise giakjiu bambo-e. Phuikhailo puipiu maidung. Namaidung niu tachun wutjiu kamkhaibo gu paliu gu painting haise phuikhai khe. Tuhoi sai. Sansuang. Tuhoi aliu suangga padkhai bambo haise Kinsuang Siliu, aram Malek mai-e, pa haise class 1 ga kiujiu bambo-e. Thonkiu-e. Namaidung tu tadi encourage thiukhai khe. Azan niu sai Namkinliu. Ngaowijiu-e, kamsijiu-e. Azan niu sai Chunwibo Newmai, i hai Taphao Liangmai ganiu-e. Thank you de. Azan niu sai Khuidethibo, i Bamrekluang gasu niu-e. Azan niu sai Thonkambo, i Malek gasu niu-e. Azan niu sai Wisunibo, i hai Malek ganiu su-e. Azan niu sai Boss Wang, i hai Tapon Namsan gasu-e. Azan hai sai Silenbo Chamai, i Alingmai-e. Naliu gu painting haise len matheng bikhai khelo. Azan niu sai Jerusha Abonmai, Alingmai. Naliu gu painting haise len matheng bikhai khelo aliu. Hai hall lungga kabammai tadi diu mibo don jeng gasu ngao makge, live ga phuijiu bammaidung tadi phuinijiu bamme. I hai Malek gasu-e. Azan niu sai Maikumniliu, i hai Malek niu-e. Azan niu sai Wisibuiliu Abonmai, i hai Malek gasu-e. Azan sai Kingkamliu, i hai Tamei Town Church gasu niu-e. Azan niu sai Withanbo, i Town Church ga niu-e. Azan niu sai Irene Chiku-e, i hai Town Baptist Church ga niu-e. Naliu gu painting haise len muijiu lenkhai khelo, phuinijiu chamai sang sang khonjiu bambo-e, len. Azan niu sai Lingsuliu, i Tamei ga niu su-e. Azan niu sai Nangbo Chiku-e, i hai TBC Tamei ga niu-e. Azan niu sai Khiu Paulina-e, i UBC mai-e. Azan niu sai Tasmiliu Zuinamai, i hai Nkao hang gasu-e. Azan niu sai Joel Daimai, khatdi i hai UBC Liangmai Church gasu-e. Azan hai Paobolung Pamai, i hai Shalom Fellowship Church gasu-e. Azan Tiuwibo, iniu Shalom Fellowship su wangbo-e. I hai Gideon Daimai, Thalon mai. Azan niu sai Argem Rekthonbo. Azan niu sai Mzathuibo, Benang wang gasu. Azan niu sai Benkhaibo. Azan niu sai Phengkebo Moita, i hai Galilong gasu-e. Naliugu painting haise lenmui khaira, lentheng bi khaira, pisi khailanne. Azan niu sai Wisulumbo, i hai Makuilongdi gasu-e. Azan niu sai Wisoliu, i hai Makuilongdi gasu-e. Azan niu sai Chalungpibo Makuimai-e, iniu Senapati Zeliangrong Baptist Church ganiu-e. Azan niu sai Riang Machiu-e, i hai Singko ganiu-e. Azan niu Joyson Pamai chiu-e, i hai Pilong lam phaniu-e. Azan niu sai Wungam Thinbo, iniu aramzan sai Nzailam suniu-e. Azan niu Damaris Moita chiu-e, i se aram Dai gasu-e. Azan sai Dithubo Chikoi, i Zeliangrong Church ga. Azan sai Chukhaibo-e, Zeliangrong Church ga ni. Azan niu sai Prince, i Zeliangrong Baptist Church sai. Azan niu Matthew Ningbo, i Oklong mai. Azan niu sai Sisailungbo, i Alinga niu-e. Azan niu sai Diumo Thiumai, i se Alinga niu-e. Painting haise introduce thiubam kaga lenmui lenkhaira si-e. Hai aram riang gasu-e. Painting haise len matheng khailo. Azan niu Helen, iniu Namtirang sui. Azan sai Phubo, i se ya Zeng Salan niu-e. Introduce thiubam kaga painting haise di len khaira sikhai-e. Azan niu sai Matthew Lunilu, i Pilong mai-e. Azan niu sai Kachangwiliu, i Chiang gasu niu-e. Azan niu Gawaliu, i hai Chiang gasu-e. Azan niu sai Wikabo, ramzan sai Chiang. Azan niu sai Paodonlungbo, i hai Tamai gasu niu-e. Azan niu sai Khengsikambo Niumai, i haise Tamai gasu-e. Azan niu sai Wizaibo, i hai Chiang gasu-e. Azan niu Wibo, i Tamai gasu-e. Azan niu sai Namthoilubo, i hai Machenglang lamsu-e. Azan niu Talubo Abonmai, i hai Machenglang lamsu-e. Thonkiu we spot painting ga participant thiukhai maitu naliugu painting kawibo niu aliu mathiudi phuikhai ni-e chiubam tadi aliu result tu khunra mine chiujiu sikhai lanne. Tuhoi sai aliuleng Tuhoi sai aliuleng kanambo thiumi sune siniu kabon rammai. Naliu ready bamme sai haibo stage ga wang naliugu pawan lukhai mira sikhai-e. Kabon rammai kaden bambo khaga presentation haise committee maidungniu lukhai railo. Thainai 4th Children Festival wang kalubo kumjiu aliu chunwibo gu aliugu clan hai dimak bam tadi poinaga tazu lenkhaibo dam haisi lukhai lanne chiubo-e. Chiujiu thainai aliuleng live painting di kamkhai kamibo, aliu gu brother Palungwibo Newmai, Malek Baptist Church, padi chalungsajiu hailam malai wangkhai sai, aliu natu Children Ministry lamsu chakhuang thiukhaibo tien haisi kamkhai ni-e, brother Palungwibo nang chalungsajiu hailam malai wangkhai raleng, natu kukhai-e. Sigasu Ngaolubuibo NK, Coordinator, LCPMM, nangdi chalungsajiu hailam malai wangkhai raleng, oja tudi kukhai-e. Sigasu nthainai aliuniu chakhuang thiujiu kabambo, Tamai gu chairman, nangdi chalungsajiu, sir nangdi hailam malai khangkhai raleng kukhai-e. Aram Chiang gu chairman, nangdi chalungsajiu hailam padkhailo, sigasu Aram Malek gu chairman, nangdi chalungsajiu hailam wangkhai raleng kukhai-e. Aliu Children Ministry gu support bui makge, chiudi naliu wangkhaibo hai paman kung-e, thonkiu-e, chiubo madu khaine, chiubo-e. Lam khangkhailo, sir. Palungwibo Newmai, nangdi bamsai chalungsajiu hailam wangkhailo, sigasu Ngaolubui, NK Ngaolubui, nangdi chalungsajiu lam padkhailo, sigasu Aram Chiang gu, sigasu Malek gu chairman, bam masai di padkhai raleng kukhai-e. Aliuniu chakhuang thiujiu kabambo thainai, haibo 4th Children Festival gu comperes thiukhai kapibo Phungben Wangliu, Ngenamai Rienta, nangdi padkhailo, sigasu Maningsiliu Liangchi, Juringliu Malek, naliudi chalungsajiu malai khangkhai raleng liudi kukhai-e. Sigasu Z Sironbo Gaililong Music Committee ga pa bamme, sir nangdi malai khangkhailo, Wikasonbo Pamai, Machundaobo Abonmai, Witamsinliu Marianmai, Liangsiliu Thiumai, naliudi chalungsajiu hailam malai padkhaira naliu tudi kukhai-e. Praise and worship team lengra aliu tamjiu kamkhaine, chiudi music committee ga kabambo maidung kangtu tuhoi kukhai raibo-e. Z Sironbo Gaililong, Wikason Pamai, LNBA AIMS CCN, Witamsinliu Marianmai Chiang, Liangsiliu Thiumai Ariang, naliudi chalungsajiu malai padkhaira kukhai-e. Sigasu Information and Publicity ga kabambo Namthiuraibo Abonmai, LNBA AIMS Sub Centre Church, nangdi malai wangkhailo, Angam Niumai, Zeliangrong Baptist Church, Senapati, nangdi malai padkhaira kukhai-e. Sigasu Mathiuthonbo Niumai, Town Baptist Church Tamei, nangdi padkhai raleng kukhai-e. Presentation Committee ga kabambo Rose Liu Marianmai, Chiang Baptist Church, nangdi chalungsajiu malai padkhai raleng kukhai-e. Chalungsajiu pawan ha kami jengniu, naliu zan kupad mai saokum mai patang makha mai bamsai, padkhai raleng aliu hailam khonjiu bamme. Rose Marianmai, Chiang Baptist Church, Namthiuraibo Abonmai, sigasu Angam Niumai, Mathiuthonbo Niumai, chalungsajiu malai padkhai raleng kukhai lanne. Aliu kalen pibo wan haise haiganiu mathakhai mine, pawan bamsai chiujiu suchap lanjiu bamsune. Thank you. Thank you, program committee mai. Kabon rammai naliu, kaden khai ma, kaden khai maklo naliu leng stage haise leikhaijiu bamme. Khengkhai-e, wangkhaijiu bammai, apui piu maidung chalungsajiu, program kaloi katang ra taokhai khelo, tuhoi chabam maruang midon jeng gasu, program haise palun wijiu tamine chidon jeng gasu, chalungsajiu, items nia ronna mi-e aliu Liangmai haise, kam kasimai, keng kaminbo donjeng gasu, namaidung tadi festival ga wangjiu, paliugu kamsi lenkhai kanibo, maksai charuang ga chapkhai kanibo bambo donjeng gasu chapjiu bambo-e, siniu chalungsajiu kheng chamkhai khe, thainai kanam thiu kamibo donjeng gasu chalungsajiu chariu bam tadi khonjat khai khe raleng khengkhai-e, haibo loi gapda sai. Ndai Dance Group. Ndai Dance Group, naliuniu kanam thubo leng chiujiu pawan lukhailo. Thonkiu-e, Kabonram naliu lin kuibo. Tuhoi sai kanam thubo leng thiujiu thainai aliu day 2 gu competition kanambo thubo thiujiu aliu leng tuhoi Ndai dance group activities, sorry, competition makjiu activities, Ndai dance group naliu kaden bamsai wang stage lukhai mira naliu leng pawan pikhai-e. Ndai maidungniu luloi gap dasai aliu leng, aliu gu tendon haise loi kiu raleng kakheng thiukhai raleng. Aliu gu Mission Coordinator LCPMM, NK Ngaolubuibo, aliu gu tendon loi raleng nangniu pawan lu tajut khai mi raleng maningtao khai-e. Thank you. Khayo, hekcha buan guai kacham tuk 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 na, kadeng lana boimai renru le jao kai bam khao dance floor khao hai bam lo. Khayo, high school na guai lekai lekai bu khao thao na gai lana, sana suana lena mai guaina him kidai bam khao. Mai guai kariang paru dance. Ram guaina padlo sini su makum pop, pop, pop. Kadim malao ngam popping me guai. Nang khu mak mai hawe. Nai music ramga. Warit phungmai na ni jeng si mai ni nai lana kha picham kho wang gayo. Khayo, icha buan guai kacham tuk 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 na. Kadeng lana guai mai renu le zao gai bam kau dance floor kau hai guang mo. Khayo, high school na guai, lekai lekai bu kau thao na gai lana, sana suana leng na mai guaina, hing ti dai bum kau. Lungrian ra lungthiam mai ruai, nang ding thao ngam mak kum mai. Nang tati nai lani mak tip, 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 maka siat ka niat bam mai tai. Jao aniu guai tung dance. Kum tan lana ding thao o. Nang ring ngam puni tuna lum mitai, atao mitai, nang atao ngam puni. Khayo, icha buan guai kacham tuk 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 na. Kadeng lana guai mai renu le zao gai bam kau dance floor kau hai guang mo. Khayo, high school na guai, lekai lekai bu kau thao na gai lana, sana suana leng na mai guaina, hing ti dai bum kau. Nai lo, tati mi pap dang ki puan gal lung te. Ta ra ta ta, ale mo. Tingsang rang suang mai panti nang la te. Khayo, icha buan guai kacham tuk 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 na. Kadeng lana guai mai renu le zao gai bam kau dance floor kau hai guang mo. Khayo, high school na guai, lekai lekai bu kau thao na gai lana, sana suana leng na mai guaina, hing ti dai bam kau. O sana suana leng na mai guaina, hing ti dai bam kau. Thon kiu-e ndai SBS, paliu ndai SBS gu side lamsu dinkhai-e, makhoigi hojik performance asi Fourth Children Festival Media Team nakhoigidamak makhoina dedicate taujabane haibase makhoigi tarapdagi haijabane. Thank you so much. Hello, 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 check. Hello, hello. Mathiu pi makhung sai khen thiu khaine. Wahinaga papao thiujiu bambo, pawan machangga aliutu lungsa kha khaijiu bambo Rawang Rapiu tu thon kiu-e. Nthainai tingmipui nangniu aliuleng pawan kawi pikhainai nchamjiu, nsuan gasu tuhoi tangbo nangniu tugu khaijiu, nkha khaijiu, lungsa khaijiu aliugu program hinadi wijiu tadkiu loi khailude Rapiu tu thon kiu-e. Sikumjiu thainai wangjiu aliudung kangne tingkhai thiukhai mi hing si-e. Nakendiga tingkhai sanbo ringting thiu bamra, thainai wangjiu performance katam tambo tingkhai mathiu riga di Rapiu nangniu thoisan khaibo thiu milo. Nkiujiu Rapiu nangniu tuhoi aliugu program loijiu npan mi bam tadi, tuhoi pawan pakak khatga mathak kiu lam bam tadi nangniu aliutu nkha khaijiu, nchun gu service wangtan lam mathen ga Rapiu nangniu gu khaijiu, nchun gu madui gadi wangniu haisuang wijiu nkiujiu aliu nuang tension lanlu raleng di Rapiu nangniu aliutu nkha khai lungsa khailo jiu kumjiu kheng bamme. Kiujiu Rapiu thainai tingmipuiga haibo madui kyga aliu mathiuniu wang khai bam mathiu tudi Rapiu, tuhoi aliu palan suraga Rapiu nagu thoidam mai hinaleng, aliuniu agunjiu bambo nagu thoidam kasan mai hinaleng pikiu khailo jiu kumjiu kheng bamme. Tuhoi aliu palanjiu, aliu pumruang ngam pami makjiu, nagu thoidam dao kasanbo karingting thiu khairaleng, hai hinang thoidam gu papao thiu bambo Rawang nangniu thoikhai khairaleng, Rapiu Jesu zan kumjiu kheng-e. Amen.